Үтүө күнүнэн Элгээйи дьоно-сэргэтэ, көрөөччүлэр, ааҕааччылар! Барыгытын бүгүн истиҥ, иһирэх көрсүһэ кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт, биир дойдулаахпыт, элбэх кинигэ автора, Бары Элгээйи дьонугар-сэргэтигэр уонна республикаҕа оҕуруотчут, сылгыһыт, суруйааччы уонна араас эйгэҕэ ситиһиилээх киһи быһыытынан биллэр Иван Парфеньевич Александров бүгүн ыалдьыттыыр. Кини бэйэтэ бу Саха сирин суруйааччыларын уонна Россия суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ буолбатах, ол гынан баран көҥүл суруйааччылар союзтарын председателэ буолар. Ол курдук бу ааҕааччыларга кини 2014 сылтан бу хуруйар буолан биллэн барбыта. Маҥнай кини Тиэргэн диэн сурунаалга редакторынан үлэлиэһиттэн кэлин бу Сахабыт дьоно-сэргэтэ бу тыйыс тымныылаах условияҕа олорон бэйэлэрэ оҕуруоттанныннар уонна бу тутуунан дьарыктанар дьоннорго сүбэ-ама биэрэр курдук сүрдээх үчүгэй икки кинигэни утуу-субуу таһааттаабыта. Бу кинигэлэр биллэн турар саха дьоно-сэргэтэ уонна республика ааҕааччылара олох бары ыла оххобуттара. Ол курдук библиотекабытыгар бу Иван Парфеньевич бэйэтэ кэлэн бу бэлэхтээбит кинигэлэр бааллар. Күн бүгүҥҥэ дылы кини энциклопедическай суолталаах, ол курдук оҕуруотунан хаҥалыттанааччыларга эмиэ сүрдээх элбэх сүбэни-хоргуну биэрэр дьэ бу кинигэ. Ону тэҥэ тутуу Бу тутуу эйгэтигэр буоллаҕына, Сунтаарбыт, Үлэкэ нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ эмиэ элбэх тутуунан дьарыктанар дьоннор бу кинигэҕэ үйэтитилиннэр уонна саҥа тутан дьиэни тутар эдэр дьоннорго хайдах бу дьиэни тутууну мас дьиэлэри дьэ барытын ону кэпсиигин дии, ону бэйэтэ сэһэргиэҕэ. Онтон ааҕааччылар кинини бу дьолгун туораттан көрдөөмө диэн сэһэни хоруйбутунан Суруйааччы быһыытынан билиммиттэрэ. Бу манна кини бэйэтин олоҕун автобиографическай олоҕун сэһэн гынан таһаарбыта. Онтон билигин биһиги дойдубутугар ити буола турар байыаннай дьайыылар тустарынан хайдах да гынан кини хурукка тиистэхпитинэ кэлэр көлүөнэ уонна бүгүн көлүөнэ ити буолар турар тугу иһин таһын барытын кырдьыгынан билиэ диэн кини сүрдээх элбэх кинигэлэри таһаартаата. Ол курдук аан маҥнай кини бэйэтэ военный корреспондент буолан ол сиргэ баран илэ хараҕынан көрөргө дьулуспута. Ол гынан баран кини саанан ылбатахтара дии. Аха, ол кэнниттэн дьэ ана охранаҕа тугун дьэ бэйэтэ ол туһунан бардын сэһэргиэҕэ хайдах кини бу бара турар ити Донбасска тиийэн хайдах бу биһиги биир дойдулаахтарбытын биир эргээйлэрбитин көрсөн уонна кинилэртэн истэн бу барытын урукка тиһэн сүрдээх элбэх кинигэлэри таһааран ааҕааччыларга тиэртэ. Ону даҕаны эмиэ элбэх планнардаах. Онон Иван Парфеньевич дьэ эн хантан күүс-уох ылар уонна санаа ыларгын бу хуруйаҕыный уонна инники былааннарын туһунан эмиэ биһиги ааҕааччыларбытыгар кэпсииргэ баттаммыт сразу. Ээ, вот бүгүн Мен бэйэм хуруйар туохха үөрэммэтэх киһи. Онон анаа уруйар буолуо диэн түүлбэр да уоҕата. Ону биир түгэн ити миигин уруйааччы гынан таһаарбыта диэххэ. Ол бар ол ыарыыттан үөһүн таһааран биир сарсыарда өлөр туруктаах ыарыылаах уһуктан кэлбитим. Онтугуттан Кыраабы ускуорай кэлэн балыыһа диэн ону киллэрэннэр эппирэһиэлээбиттэрэ. Сарсыарда уонтан били остуолга сытарбыттарыҥҥа киэһэ аҕыска оттуутум. Ол сытан ол өй туохтанан баран өйдөнөн бараммын бу улаананары элбэх дьиэлэри тута сылдьабын. Киһи олоҕо наһаа да кылгас буолуон эрэбит. кылгас буолар эбит, бу аҕыйах мүнүүтэнэн успейдаан быыһаатыбыт диэбит хирург ханатабыт кулгаахпар баар этэ. Ити элбэх биригээдэ хаҥаттан оҕолор кэлэн үлэлииллэр этэ. Оттон мин хаацка түһэрэ-түһэрэ дьиэттэн дьиэни хаацка түһэрэ-түһэрэ мыныгар эргитэн таһааран иһэммин онно барытын хуруйан бэлиэтээн ол, ол тута сылдьар биригээдэ оҕолоругар бу маннык тутан бараҕыт диэммин көрдөрөн кинилэргэ били туох курдук пособие курдук биэрэн иһэр этим. Ол били эппэрээһинэн уһуктан бараммын санаабытым ээ. Ити киһи өл аҥаллахпына ити элбэх уруллубут таах хаалан хаала итини хайдара гынан хурунаал курдук оҥорон дьоҥҥо тарҕаппыт киһи дьон туһаныа эбит диэн санаабытым. Онтон хаҕаланан ити тиэргэн диэн сурунаал таххан барбытым. Түөрт сыл таһаарбытым. Ол түөрт сыл таһааран бараммын эмиэ ыйдан охтубутум. Онно Сүрэхпинэн охтубутум, давление үрдүө. Мен аһыыкканнан киирэммин онно дьэ реанимация стол ысыппытым, хайаабытым, истиэнэ үөрбүттэрэ. Ол кэнниттэн бу оһытан бу сурунааллар күтүөхтэрэ, хайыахтара, арай халыҥ кинигэ таһаар дии санаа киирбитэ. Онто ити тиэргэн диэн ол сурунааллары холбооммун халыҥ кинигэни таһаарбытым. Ол таһаартарыам диэн Кытайга тиийэммин биһиги кэммитигэр Хахабытыгар тааттарааныкына ыаналаах. Ол иһин Кытайга тиийэммин 300 тыһыынчаҕа тыһыынча кинигэни тааттарбыт. Онтун холобур анаабытына бу кинигэ матыыга барыа диэн анаҕаланнараммын атыыга таар атын кытта балтараалыы тыһыынча таар атыыга таар Ону били кытайдар миэхэ үстүү үс биэһэнинэн ыыталлар кэлли даҕаны утары бүтэн иһэр этэ. Иннигинэн отой кылгас кэм иһигэр аҕыйах иһигэр ол үс сүүстэн тахса тыһыынчалаах кинигэ балтараа миллион курдук хуума киирэн хаалта. Аны хуруйааччыбын хайдах диэн үөрэ санаабытым. Уонна ол өйдөнөн ыһытаммын санаабытым туох диэн бу Биэһэн 60 сылларга төрөөбүт дьоннор биһиги олохпутунан реально хайдах баарынан кэпсээн биирдэ уһурулла илик. Арай ону суруйар курдахпына хайдах буолуой диэн. Ону уонна били сурунаал суруйарым таһаарарбар онно кэпсээн курдук ити дьолгун туораттан көрдөөмө диэн кэпсээн кэпсээн курдук таххан испитэ. Арыллана дьоннортон Истэбин ээ, туох диэм. Ити кэпсээниҥ халгыытан хаһан таххарый да хаһан таххарый диэннэр ыйыт-тайыт буола тураллар. Онон холобур ити туох алҕааһыннаах барыта уһуруллар уһуруллар буоллаҕына сөп буолуо эбит диэн ити дьолгун туораттан көрдөөн диэн ити халык кинигэ таххан кэлбит. Билигин Һунтаатар иҥэн туохтарын атын библиотекалэртэн ыйыталастахпына Хаамай ааҕыллар кинигэ биллэр. Манна биһиэхэ турбат диэн, бара турар диэн. Онто ити дьылҕам оһута диэн бэйэм дойдум дьонун, бэйэм табаарыстарбын эҥин арааһына били аргылаан баран оннук хаайыга түбэспиттэри эҥин бүтүн кэпсээн уһуйан таһаарбытым. Онно ол ити Поповтар диэннэр бааллар дии. Туохха Центрга Валеркалаах. Ону ол ити Валерка уонна кини ол убайа Хааска Манчаары табаарыстара кэпсээннэриттэн Манчаары диэн үчүгэй баай кэпсээн таххан кэлбитэ. Итинник кэпсээннэр дьиҥэр наадалар. Быһыылаах. Мин бэйэм санаабар, тоҕо диэтэххэ, киһи киһиэхэ сыһыана бу мөлтөх олохтоох диэбит дьоннорун эбэтэр бэйэбит хайда эрэ гына түбэ хаайыга түбэһиннэрэн ыытан кээһэн бараммыт бу дьонноро хаайыылаахтар дии-дии били сэнээн дуу атаҕастаан дуу туора көрүүнү туохтаан бу биһиги эргээбитигэр ынырыга элбэхтэр Мен итини элбэхтик ис Ол бэйэм даҕаны били туохпунан билэбин. Холобур, оппуйаабан ээ кини баҕас диэн. Мин оппуйаан Отон дьиҥ иһигэр киирдэххэ, бу туох да хас да суох киһини өлөрүөх, өһөрүөх курдук тутта-хапта иҥэн сылдьар уолаттарбыт бэйэлэрин ис дууһаларыгар киирэн үчүгэйдик кэпсэттэххэ, хайдаах үчүгэй дьоннор буолаллара. Ити Валерка кэпсээнэ халлаатаата диэн Валерка Эһэлиигэ барарыгар бары иннини кэпсэтии буолбут. Эн мантан хайдах хомнуохпуттан онтун аҕалааҥҥын ити хайдах илдьэргин иҥин барытын кэпсии тур мин эн кэпсээбиккин уһуйаммын эбээритин онон сөбүлэстэххэ да ону таһааран иһиэхпит диэн. Ону билигин төрдүс кинигэтэ бэлэмнэнэн турар. Баар эй бэҕэһээ киэһэ Иһибээскэ такка сылдьыбыта, устуорума киирбиттэрэ үс ый буолла. Ол устуорумтан такка иликтэр. Гуляй поле диэн ыҥырыктаах эрий буола турар. Украина сэриилээн ылар, онтон биһиэннэри ылаллар, өр атаҥнары туохтаһыы, хатайдаһыы буола турар. Онно ити манна толоон ким Поповтар бырааттара диэйдэр. Һэргэй диэн Иирэ диэн эдьиийдээхтэр дии. Ол Иирэ уола детдомҥа тойбохой булааппыт эбит да. Ол ана ол ол мобилизация түбэһэн барбыт үс оҕолоох эҥин эбит. Араанньа буолан да таххаллар Валерканы кытта ол Һэргэй. Ол ана бу Отучча киһини хомуйаллар. Бу госпитальтан иһин тахсыбыт эйэлэр хаамар дьоннор. Уонна массыына олордоннор штурмга ыйралаабыттар. Аны Валеркан буоллаҕына туох эрэ буолаарыгынна бу тоҕо биһини манна араанньы буолбут дьонноро барылары хомуталаан ыытан эрэллэрий мин массыынанан барал ураанан бараабыт диэбит. Аны массыынанан барбыт наһаа барабын диэбит. Уонна ол Һэргэйи Эмиэ кытта киирсээҕин диэн тутан хаалларан кээспит. Уонна бэйэлэрэ хатыы барбыттар. Онтон киирэн баран миэхэ биирдэ таххан кэпсээтэ Обнулигынаары ыыппыттар быһыылаах. Ол массыынанан барбыттар бары засадаҕа түбэһэн өлбүттэр, биир да киһи тыыннаах хаалбатах. Оннук бэҕэһээ ылтаххаһытта бага тэҥнэбиттиир. Ону хайдах гыныах баҕабытый диэн доктор бу кинилэр эмиэ да передовой гыһаталлар, эмиэ да иһириитин гыһаталлар, ол эрээри били туохтарыгар командованиеларыгар биллибэккэ сылдьаллар. Ки таккы эбэтэр киирии наһаа өлүүлээх диир. Кини ол иһин оттон таккыбаттар. Таҕыстахпытына хос киллэриэхтэрэ, ол таккаары эбэтэр өлүөхпүт, эбэтэр киирээри өлүөхпүт диэннэр. Лучше уонна били ол хэриилээн ылбыт сирдэригэр онно хэриилээбит дылы курдук диэн кэпсээччи. Онтон бу бэҕэһээ Иллэрээ күн манна эһиэхэ биир уол баар, Бостой диэн, Луку Маабы. Билэр буолар. Аны буоллаан балтыбыттан Ангелина Ангелина Гостивина. Ол манна быраатым Стахикка Бостой баар эбит дии. Айуу ынырык кутталлаах киһи диибин. Киһини өлөрүөх курдук дии. Ол туох кутталлаах диибин. Билбэппин утуй дьэ бу киһи барыта куттанар дии. Аны ити Бостуойу кытта олорон маннык кэпсэтии буолла. Ити эн кэпсээ бу кинигэгэ тахса таһаарар турарын онно ол ханнык эрэ түгэҥҥэ эйигин эмиэ кэпсээн геройгынан киллэриэм диэн. Ол Бостуой кэпсиир. Мантан бардыбыт бүтүн сөмөлүөт хаха мына аҕыйах нуучча баар этэ. Оны тиийээппитин кытта Ростов куорааттаатылар, онтон туохха учение курдук көһөртүбүт, биэрии бэлэмнэннибит уонна ынырыктаах устуран бырахтылар дии. Иннибитигэр таан тиһэр, аны били лиинини барытын ыраастаан кини күддэн иһэр, ол кэнниттэн биэс бытыгырынан иһэбит. Ол үөһээ өттүгэр уоннуу киһи олорон иһэбит, иһигэр уоннуу киһи олорон иһэр. Ол аата биэс биэс бытыгырга сүүрбэ сүүччэ киһи иһэр буолар Арай иһирбитин оттолоон истэхпитинэ тааҥкабыт ол миин эбитин тааҥка кэнниттэн миин ордон хаалбыт быһыылаах ол биир биирин дэлби тэптэ кэнникинээлэрбин үктүтэттэ барыта били олорон иһэр дьоннор. Ол үлтү тэбиилэргэ көтөн хааллыбыт диир. Онтон эт кэпсиир отта. Дьэ этэҥҥэлэр хомуллуу буолла. Ол сүүсчэ киһиттэн 10 эрэ киһи хаалбыт диэбиппит. Уонна баараанньын буолан иһин отой оттон хаалбыттар. Онон били араас сыанан бөрүөт да бөрүөт ити, ити лесополосанылар, бу лесополосанылар тин атаакалатыа буолла биһи иннибитигэр били граттарынан, неген тыалааннар хабыта тыалаан иһэллэр, биһи куотан иһэллэр. Оттон биир туохха түүн быстыай буолла, блиндажка киирэн манна хонуохха дии сыттахпытына биир уол таһырдьа хааллардыбыт. Оруобуна дрон кэлэн иһин түһэрдэ. Туохпутун үттүтэ бэҥэстэ диир. Ол ол бостойго Оманан, оман били манна бронялаахтар буо. Үөһэ эстибитигэр биир оскуолак манан киирэн иһин тоҕу туохтаан кээспит. Буккуйан кээспит. Ону босса эмэс билбэт. Муҥуруҥ өйдөр диибин диир. Ол уонтан таха күнү бу эһириилэр. Киһи бөтүн быыһыыллар, хайыыллар бытта. Онтон биир хат онто бүтэһигэр ол ыйаҥар курдук көрүүлэһэн баран тахсыбыт тахсан иһин өйдөйдү. Ол туохтан таҕыстыбыт дии. Иһим өйдөр ону. Оо манна аһыылар олла биһиги нэдиэлэни бу аһаабат баһылыыппыт. Аарый дииллэр диир. Отой ас диирбэт. Ону сразу туохха бырааска көрдөрбүттэр. Биир хата бырааһа баар дии. Хирург. Ол көрөн баран, оо отой бүппүккүн диэн сразу туохха госпиталга киллэрбит ону. Бу билиманан көспүт кыра оскуола бүтүннүү, үһүн бүтүннүү туга тохтоон. Онно төһөлөөх киһини быыһаабыттарын иҥин ол араанньын буолар диэн кэпсиирин киһи сөҕөр. Andi эһиги ити боссоо эҥиэн курдук уолаттаргытын аҕалаҥҥыт манна үчүгэйдик дьоһуннааны көстөргө эмиэ нормально олоххо киллэриэххитин эбэтэ дианы. Кинилэргэ ылыйдар курдук көстөр. Ол мин элбэх паай бу биир кинигэ кинигэҕэ элбэх паай киһи уһуллан таххар барылара дойдулаахтар, үөһээ бүлүүлэр игин аан ох барыттан уһуллаллар бу. Ол иһин атыыга барар биһи земляппытын земляппыт биһи биир дойдулаахпыт ол кинигэҕэ баар үһү диэннэр ол иһин кинигэлэрим утай тута атыыга бараннар тарҕанан бүтэн хаалаллар. Дьоннор көрдөөн булбаттар даҕаны ханна баар диэн ыйыталлар. Дьон ити хаайыыга барбыт эй кини киһи буолбатах этэ диир дьоннору бу кэпсээнни кэннилэриттэн бу нэһилиэк улуус геройдара буолан тахсаллар эбит. Элбэх киһи уонна ити уһурулуулартан хайдах эрэ гынан тиийэн нууччалыы тылбаастанан иҥин ынараа тиийэн били урут оҥорбут хорсун быһыыларыгар ылбакка сылдьар геройдуу мэдээллэрин уордьаннарын иһэн ылаллар. Эмиэ туһалаах курдук. Аны ити туохтан хаҕалаан суруйар буолуохпун диэтэххэ, аан бастаан сүүрбэккэ сыл күһүн диэн мобилизация буоларыгар туохха бараммын көрдөһө миигин мин уолаттарбын дойдум дьонун хахалары кытта бииргэ сылдьаммын кинилэр хорсун ылалларын кэпсээгин кинигин ылытылаан диэбин хаастаахтан диэн буоламматтар этэ. Онтон арай уолум туохха акараан дьоннор бараллар диэн Украинаҕа бараллар диэн кэпсээбит. Онтон үөрэн охтоммун бу Алросаҕа Акараана баран Акараан үлэтэ диэни билээри бара сылдьыбытым. Үс ый онтон киһи кэлээт даҕаны Украинаҕа барбытым. Украина сэриитэ туохтан аҕаламмытын манна интэрниэккэ эҥин дьиҥнээхтик үчүгэйдик сырдатан уһуруйбаттар. Барыта Россияҕа хаба түспүтүн курдук уруйулар бараллар. Оннара дьоннору олохтоох дьону кытта олорон кэпсэтиилэргэ дьиҥиһин билэммин хата эр дьоно диэн кинигэҕэ суруйан турабын. Аны холобур эһиги туох түһэн Украина Россия Туохтан итэһириин аҕалаабытын эһиги билэн киһи билэрэ буолла. Интэриниэккэ ааҕыттан эрэ буоллааҕыт да. А так буоллаҕына итин тиҥ эбит. Украина сирин 500 хас эрэ гектар сири Америкалар, оны Европалар атыылаһан ылбыттар. Аны буоллаҕына мин Новопсков диэн оройуоҥҥа сылдьыбыт оскуола детсадтары була сылдьыбытым онно дьоннору кытта кэпсэтибэйин онно кэллэ. Биир халыҥ кинигэни биэрдилэр. Бу Украина туохтан төрүттэммитэй диэн. Онтон устунан кэпсэтиилэргэ киирэммит билбитим туох эбит. Сланцевый таас диэн баар эбит. Украина улахан өрүс күҥүн күөлүнэн улахан уох уула сирдэрэ диэн подвал ээ колодец эрэбит да. Ону улана бу сиргэ аллараа сир анныгар сланцевый таас диэн баар эбит. Ол таас ууну тутан турар эбит. Били колодецтаа уулатынар да. Ону Америка эҥин ол сланцевый таастан сланцевый газ диэн оҥороннор Европа атыылаарылар, ол үөрдээһин атыылаһаллар. Онтон учуонайдар быһаар бу олохтоох дьоҥҥо быһаарбыттар. Бу сланцевый тааһы хостоон газ ылан бардахтарына бу Сир уонна алларааҥы таас ыккарда сытар уубут бара хаалар диэн. Ол иһин ити туохтарын Луганскайын, онтон Бааһын бэйэлэрэ били автономнай республикалар буолаат да бу уһак иһирэ Россия олорорун курдук кинилэр буоллаҕына биһиги референдум оҥороннор бу биһиги Маннык буолун баарбаппыт, биһиги лучше Россия көһөрбүт диэннэр референдумҥа улаҕа уонча бырыһыаны куоластыырба. Онтон Америка эҥин өттө, Европа өттө атыыласпытын бүтүн давай, ылын диэннэр эмиэ туох командалаа буолар. Онтон ити туох сэрии таһаҕалар. Луганскай, Донбасс уонна Украина сэрии таһаҕалар. Үһүс оннук туохтаа референдум референдум итэ сразу кинилэр репрессия таһаҕаланнар киһи бөҕөтүн өлөрөллөр Россиялык ханаалаахтары киһи бөҕөнү өлөрөллөр хайыыллар аны ыллаана ити туохта Евросоюз тэҥэ киир аатыллар диэбиттэр ону ыллаан утайнаах атаһыла биттиллэр Тойтта Германия кэлэн ол Новопсков диэн урбуһун тарпыт дуруйаҥҥа 105 тыһыынча үһү, 105 тыһыынча бараан иҥин, устунун арыйбыт хибиинньэ баар эбит. Ити хибискэ истэрин эстибит кэннэссе. Ону ол немецтэр кэлэннэр халбаһыы хоута диэн оҥорбуттар. Аҕыйах ыл иһигэр ол биир да үһү Июньҥа бараан һуох. Билигин дэриэбинэ уон тэҥэ. Кубиһи курдук. Өссө биһин өссө биһи үөһэлээхпит. Ана вообще. Ал туохпутун үөһүбүтүн онтубутун мантыбытын холбоһугунан бэйэбит иһиэппэтэхтэрэ барытын ол Германия таһыгар Онон итилэри кытта кыттыһа туһа туһуга эбит туохтаахтар. Луганскай, Донбасс өттүлэрэ. Онтон ити туох хирии таһаараланнарыгар буоллаҕына күүрбэккэ сыллаахха били Эмираттан көрдөстө көрдөс буолаллар буоллаҕа Украинан Донбаһы хэриилээн ылан били тойотторугар Америкаайын биэрээрилэр биэр охторулар улахан хэрии мунньубуттар. Ону буоллаҕына биһиги дьоммут көрдөһүүлэринэн просто маннык погран войска турар бу Украинага ол уруккударааһыннар нара били Луганскай нөҥүөттүнээҕи кыргызстарга туттаа хаалбыттар. Онтон хуолаһаннар бу погран войскалар эһииман таххын дьиэте братство дьиэте барын диэбиттэр. Онно Украина түптэн эриилэһэр түбүттэн нору эҥин тэкэстээччибин. Олор ээ биһиги хаалбыт эҥин хааллартаан диэбитигэр барыппыт ону бэйэбитин өссө российскай туохтар массыыналар военный массыыналар диэбитигэр ааттаан диэбиттэр этиллэр. Ону Ол Украина Донбасс сэриитин хайда сэриилэһэрэ тиийдиибин. Эл оны биибиилэри өнөттөн элбэх баайыттылар. Украина түттүн сэриилэһэрdi, уонна Луганская түттү сэриилэһэрdi. Хайын кэлэн бүт бары бииргэ мустаммыт аһыыбыт Хуна бииргэ төлүүбүт, шашлыктыыбыт, онтон эмиэ тарҕаһаммыт дьэ выпускабыт да дьиэҥмит тарҕаһаммыт эмиэ барабыт. Ана эриилэһэрбитигэр бу хассын бу квадраты граднаны табыт, эһи таххан биэрэр диэн бэйэ-бэйэлэри кэпсэтэллэр эбит. Холобур Украина түттэн ыталларыгар манна быйман ыталлар диэн этэн биэрэллэр балатаххан биэрэллэр. Балата тыллар үһү. Онтон хассыныгар балар этэллэр бүттүнээҕи баттүлээҕи эй хассынматан тахсан биэрэр мииктиэхпит. Ол ыталлар он ньагынан били Европаларга уонна Америкаларга хейи бара турар диэн ону көрдөрөллөр эбит. Дьиҥнээх улахан бэйэ-бэйэбитин өстүгүр киһи уот арай арҕаахтан кэлбиттэр олор билэн националистар олор дьэ эриилиллэрэ тэбиэн кэпсииллэр. Бэйэбитик кардыбыттар улаханнык эрэлэспэтахпыт диэн. Оттон ити билиҥҥи уолаттар иһэлии туһунан кэпсээтэххэ туох да ынырык уустук киһи үрэҕэ биэрдэх курдук. Уолаттары барымаҥ дии сатыыллар бара тураллар быһыылаах. Илиигэ сылдьан кэлбиттэр, итэҥҥэ кэлбиттэр, хастыыта да сылдьан кэлэн бараннар тэһийбэт буолан хаалаллар эбит. Инньэ гынан хос суруктарын да барытын бэһис бэсиһин иҥин сылдьар уолаттар бааллар. Ону аны били урукку өттүгэр баар сиҥин диэн улахан һэлии тоһуох туохтарга били иккис эшелон турбут уолаттар һэлии тоһуох эбэтэ диэннэр морской пехоталарга министерство обороны иһин кэпсэтэннэр дьэ улахан һэлиилээҕит киһилэригэр бараталаатылар. Эмиэ туһунан ыарыы буолан хаалар быһыылаах ити һэлии эдэр дьонно кыанан дьонно. Дьиҥэр барыаһыктарын баайыттаан иһин тардыныахтар ол аана ити бастакы кэмҥэ мобилизация аһара барбыттара үс төгүллээн улахан барыы буолбут эбит. Мобилизация барыы буолар, онтон үүр-бөрүс сылга Россия хотторор турукка тиийдэ диэн туохха маннык били интэриниэтинэн кэлии куруук кэпсээн маҕатахпыттар онно улахан барыы буолар да дойдубутун көмүскүүгэ дьиҥнээх барыылар онно буолбуттар эбит. Онтон ити сүүрбүттүү тылга Трамп быыбарга кыайдаҕына уон хас күнүн сааһынан диэн этэ кэлии тохтуо диэн итиннэ Трамп президент буолаана буолла кэлии тохтуо диэн онон элбэх киһи барбыт. Онтуларын били тугу кытта мин министерство обороны кытта илии баттаһан барбыт буоланнар онтон кыайан кэлэр кыахтара Сылтан сыл кулуктары кытта айхалгыы илии баттатан ыыта тураллар. Онон холобур билигин этэллэрэ урукку курдук биир икки сыл буолбат араа үүн быһыл эриилээх буолуох быһылаах дии. Эрии бүтүөр дылы. Хайдах туох да буолан ким да билбэт, Трамп да билбэт быһыылаах, Путин да билбэт. Дьэ, ону хайыытыгар ол Чэ, ааҕааччыларбыт уонна көрөөччүлэрбит Иван Парфеньевичка ким туох ыйытыылааҕый? Микрофону биэрэн иһэбит. Бэйэтэ ити илэ хараҕынан көрөн, ол хэриилэспит дьону кытта атахтарсан олорон кэпсэтэн, ити барытын кини хурукка тиһэн бу кинигэ гынан таһаарара, ото кэлин өссө хыаналаныа буоллаа дии. Билбэтим ээ. Туохха былырыын хаас буоллаа Эмээххин билэ бу Украинаҕа баран кэлэр бу отпусктан кэмигэр Алроса Акараана үлэлиим ровно баахтаттан кэлэн ойня диэтим Акаровын диэн миэхин ханна хаччылаах баайы киһи тылы диир онтон буоллаҕына арай куоракка киирэйдем онтон иһэммин касса диэҥҥэ киирдим аэропорт кэнниэр Новопортовскайга киирэммин. До Москвы билет төһөнүй диэн. 13 тыһыынча диэтим. Уу, тоҕо үчүгэй диэтим. Онтон хааһын хаһый диэтим. Алтын түөрдүн диэтим. Уу, дискиккилэнэн хэттэ тыһыынча диэтим. Э, туда, это Тэһэ, оччоҕунан туда обратно маннык чыһыларга, то мен уже хастын көтөбүн, уонна 15 хонунан кэлэрин курдук билиэттэ хэттэлии тыһыынча буолааҕа дии. Ону биэрдэ. Онтон дальше Ростовка дылы поеһынан барабын те билеттар биир тыһыынча туда обратно биир тыһыынча алдым. Ой, 14-тан, 15, 16 Кэл эмээхсин кэлин маан дьэ хассын бардым диэн. Акаарабын хамма хаччалаах кыйаха дылаан оннук баран хааллым. Оннана Ростовка начал спать тиийдим. Ростовка улаана маннык кэпсэтии баар этэ. Онно кэллэххинэ маннык киһини көрсүөҕэ диэн. Ону ылын наарыттан көрсөбүт диэтилэр. Онтон Ростовка тема зонатын үөһэ халалтаттан Александр көссүмэн диэн таһа кэллэ диэн. Оо дьэ. Кэмин оннук хонон бараммын туохха Мариупольга бардым. О Мариупольга диye эми хыынатта чэпчэки түөрт наһааттаҕанын автобуска. Мариупольга Мариупольга олаана били туох да һэлии бартын кэлэн ааһыра буолан гостиницалара хукка түһэттэлии буолан турар. Олаана мин онно баран иһэрбин истэн Арсена диэн улахан дьахтар баар. Именно онноһуттан туохтары итиһини көһүддэр уолаттар дьэ манныкка түбэстибит, манныкка түбэстибит элиэй быыһаа диэннэр бассаабын суруйа Дьэ оны кинини оны удаан тэйэбит онно олорон дьэ. Алы мин онно хоһуйбутум диэн туох ким Март диэн уол баар этэ. Билигин да баар ол. Ол Март диэн уол эдэ араанньын буоламаан таххаатыһыта сылдьабын икки атаҕым иэдэйдэ аны Үөһээ дуруон да дуруон туохтааны халлааны быраах диэн хассыыр да ол. Кини бассаап да да. Ол Арчина олорон дэрби туохтаа дүҥүрдээҕи. Дүҥүрдэннэ хайаатыгын өйдө ол быраах сэтэ 100 километр дьир киһини хайдаҕын быыһаатын гыннары. Муя диэн Кыра Антон ылан хотору булан маҕан бастааттан тынна көрбүтүм биир группалаах бастаа группа эдэ махтал хараҥа былыттааста хаар түһэн эрэр диэн дрон дрон үттэ диэн оннук ити хахаһырын үрдүнэн хаха оҕолоро туохтаатыктарына көрдөстөхтөрүнэ барыларыгар оннук көмөлөһөр киһи бар дьикти биир киһитэ айбат да Ол холобур Арчыына мин онно баран иһэрбин Мариупольга тиийиэхтээхпин туттан кимтэн Луганскайтан ол туохха кэлэн 105 тыһыынчаҕа биир квартира арендалаабыт этэ. Мин онно тиийэбин, ол иннинээҕи тутта кинигэҕэ кини туһунан онно кыбытан аарбытым. Ман удаҕан баар эбит диэн. Ол иһин кинигэ миибэн көстөөрөн туттаабыт этэ. Инньэ гынан ол босхо дьиэҕэ сыттан уонна босхону аһаан сыттаан ыытта. Ол аана били туохтары урукку халлаатаата диэн кэпсээн геройдарыгар Уйбаан кэллэ диэн бассааттаабытыгар хастыныгар сразу кэлэннэр нуучча уолаттара кэлэннэр мин онно Восточный диэн полигоҥҥа дьаарбыттара. Ол онно элбэх баайа күүрбэттээх уолун көрсүбүтүм. Билигин устуруҥҥа тураллар этэ. Ол уолун үскэйлээн дииппит, онно арчылаана ол маннык ким кини атах тыбытаа. Мана якат биэрбэтэн Итиннэ бу. Ээ, бу ити буойун атын кинигэ. Аны көннөрү кыбылаан кыбытан аарбытым ол. Ону Маны Элгээйиттэн биир уол баар этэ. Ким? Григорьев. Ким этэ? Хоолаан иһиэн. А? Ол күһүн дуу ханнык дуу аҕалан көмпүттэрэ дии. Оо, Митэрэппээн кэннинэ ол. Ээ, ылаaba, ылаaba. Ылаа, ылаaba көстөн үөрбүтэ өйөҕө аһааты биирдэ мөлөөн кылыһарыттан диэн. Ол эмиэ ол кинигэ аайынан туохтан ол кинилэр Ханнык хайдах устуоруна киирэн туох буолбуттара от Март диэн уол кэпсээниттэн он туох туоххутуна холобур кинилэр Март ол кинилэр бииргэ биир этэрээттэр буоллаары да ол кинилэр хайдах устуоруна киирэннэр онно өлбүттэрэ барыта оннук кэпсэнээйт холобур хас биир уол ити тугун хайдах уох буолбутун ити мин кэпсээннэрбиттэн кинилэри кытта сылдьыбыт уолаттар кэпсииллэриттэн бүтүннүүтүн киһи ырытан таһаарыммыннык оо бу киһи манныкка уох буолбут эбит диэн Олор ити ким биһиппит төрпүт ким баар этэ Андрей Павлов Павлов Андрейы кытта туохха Мин ол ыннара туох сылдьан кэпсэттим. Акараана аһытын чугас дьиҥэр чугас буоллаа дии, 100 километр иһигэр. Ону кэпсэтэр этибит. Онтон Хака батальона диэн баар этэ. Онно Якутский батальон үтүө сүүспүт диэбиттэрэ. Ол ханнык эрэ туоһу штурмугар киирэн баран, ол мин ый балтараа ый буолан баран онтон кэлэн иһэммин кинилэри кытта бииргэ иһэ Биир туохтаһын уолаттарга сүүрдүм. Биир устуруҥҥа киирэн араанын буолан тахсыбыт уолаттары Кэбээйи уола, биир Бэркээски уола оо билэбит диэбиттэрэ. Адьахайдаах ол биир устуруҥҥа түөс түс киһиттэн икки үс тутуу буолбут диэтилэр. Оттон холобур билигин бу биһиги балтараа буолан кэллибит госпитальтан киһи ордубатаҕа Холобур аны хайдахайдаах уолаттар Ону билигин биһиги оннук хайдах баарын уһуруйан хаалларбатахпытына, ээ да туох эрэ оонньуу буолан ааспытын курдук кэлин аҕыйах сылынан оннук понять туох санаалар баар буолуохтарына холобур туохха Афганистан сэриитэ буолбута, Чечня сэриитэ буолбута, ол сэриилэр уонна били туох сэриилэр Корея сэриитэ эҥин бүтүннүү төһө кыттыбыта Корея, Вьетнам сэриилэригэр ол тустарынан биир даҕаны кэпсээн суруйуу хаалбата. Аҕа дойду сэриитин туһунан улаханнык куруллубатахтар быһыылаах дии. Хайдах уустук кэмнэргэ сылдьыбыттарын туһунан ол бу бу сэрии туһунан Мин суруйабын уонна туохха правительство ыйдыгар 500 тыһыынчаны төлөөн хамнастаан ыытар биир киһитэ бар седалищев диэн уонна уох быһыылаах. То есть онно бара сылдьыахха наада, көрүөххэ наада хайдах балаһыанньаҕа хириин, уотун, балаһыанньатын дьон өйүн, санаатын, эҥин барытын эн холобур ол эйгэ иһигэр бэйэҥ киирбэтэххинэ киһи бэйэтэ кыайан уруйбат туохтара буолла кэпсээннэрэ буолаллар быһыылаах итини бэйэм ана ол иһин ити бэйэм барабын көрөбүн кэпсэтэбин аны ол иһин ити суруйдахпына суруйамаан бүтэһигэр ыыттахпына Ыннараа били сэриилээһин дьуруолуттар бэйэлэрэ бу биһини кытта бииргэ сылдьар курдук суруйдум диэн туохтууллар билинэллэр да. Холобур суруйан баран кинилэргэ бэйэлэрэ ыытабын бу сөп дуо диэн. Онтон салгыытын ыытабын сөп дуо диэн. Барытын сөбүлэһиннэрэн сөбүлэһиннэрэн баран биирдэ ити кинилэргэ гынан таарабын. Онно кымматахпына, хомуйалаан аастахпына кинилэр аттылара сылдьыбыт дьоннор Эҥин бүтүн үтүнээх олоруллубут. Ол бассааппарда даҕаны, ол бассааптан вот бу сэриигэ сылдьааччылар барыларыгар тиийэр. Бары ааҕаллар. Ол иһин ынырык элбэх киһи интэриэстээх уһуулларыгар. Ити уну биир землякпыт баар этэ дии. Миллионер. Тирийтилэр. Ити уолу кытта кэпсэтэн эмиэ ити кини дьиҥнээх бэйэтин кэпсээниттэн уруллубуттар ити халлаат аатыгар. баар буолуҥ. Аан бүтэһигэр эппитэ кини наһаа туохха эрэ ыксыһыйдар буоллум. Инник ыксыһыйдар буолбут киһи уһаабат, арааһа устуунтан тахсыбатын буолуо диэбитэ. Аны бэйэлэрэ эмиэ чугастыыллар эбит, туох хайдах буолуон таҕыстым да биллиэм, скорее тахсыбаппын диэбитэ. Оннук. Микрофону ыытабын, ким тугу ыйытар баһаалыста. Чубукада. Боотурдар а? Тигргэ суох боотур диэн бааһахалар. А? А? Оо, дьону билбэппин. Ханна сылдьарын игин биллэххинэ, билэр буоллаххына эҥин биирдэ билэҕин ылаар. Баарыс диэн буол, баарыс диэн буола, тигр буолбатаа буола. Баарыс диэн баар, ити боотурдар игин ол баарыска бараллар дии. Оо, хатайра буолбатах ол, баарыс диэн бу улахан туох баар. Буолуо Бу били бу кэлэһирдиин диэн биир туохтаахпын булуу дьон көмөлөһөрө дуу диэн көс-көсүөккүн бааран иллэрээ күн игин кэлэһирдиитин үбэлэһиэхпит этэ диэн биирдэ Ат үөрүүтүн туһунан Уу Күөл ыһыаҕар ат үөрүүтэ диэн кэпсээн суруйбутум. Дьэ, ону бэйэм фантазиялаһар үбүтүм дьиҥинэн. Ханаабар оннук буолбут буолуохтаах диэн батта. Били хоппуос бастаан тэриллэригэр холобур бу хоролор эҥин куттаналар, күлбэйдэр, хиэлэр игин бары мустаннар үрдүк буолуохтаахтар диэн Ону ол эһэм өлүөтүнэн Тойбохойтон ол кэпсээн эһэм өлүөтүнэн Тойбохойтон өссө биир аты көтүтэн аҕалбытын. Эти икки аты аҕаллаҕым диэбит төһүү көтүтэн. Онтон макарыатта буолбут эбит. Ол аҕына киһи били убай Владик арыы оҕурга киһи булла диэбит да. Ити биэһэн аҕыс сыллааһын быһылаах. Дьэ оруобун оһуруйдуҥ эрээри биир ымыйалаатыҥ диэбит аата. Ол туох Тойбо хайата иккис буолбута диэн. Мин бу сырыыга ыллаана ити кэлбитим диэн ол сүүрүү курдук онно майгыннатан манна биһиги бэйэбит Быйыл ат үүрүүтэ тэрийэммит Уһуккөлгө улахан үүрүү тэрийиэхпитин сөп дуу, ону биһиги киинэ гынан ону устуохха сөбө дуу диэммин ити толкуйтан нэһиилэ да буолларбын хыыллан-хыыллан хазарыйан тиийэн кэллим. Баҕар кыаллыа, буоллаҕына ити киин устарга Соня диэн фотоаппарат барар диэн буолбута да. Камера таарыйан ордук быһыылааҕын тумустарга. Аны холобур ол идеята ол киинэ идеята диэн ол бэйэм олохпуттан ити эмиэ эмиэ туохтан аҕаланан үөрдэ сытан ыалдьан нэһиилэ өрүттэн баран бу дойдуга баран тыын ылан кэлиэ диэн кэлбит кырдьаҕас киһи маннык кэлиэ сылдьан бэйэтин ат үүрдүү туруут мин уон иккилээхпиттэн үүрдэҕим уу көлүөһүлэккэ сылдьаа диэн холобур ууккага таххаммын оннук устаан маннык холобур тугунан бу алтыан сылын арааттыгар мин манна маннык манна маннык баар этэ манна ат үүрдэр этим иҥин диэн те биэһэн таххалын арааттыгар уйан аарынын арааттыгар оннук баар этэ диэн мин ол били быраҕыллыбыт эргэ били Ньукускалаан биэрэрин, иҥин устан бараммын онтон аҕалаамын кэлэн ити үс аты көрө сылдьабыт, көрдүбүт ээ. Ыстаакка баар, Дьаакыбы Сэргэйгэ баар, Лүөнчэ Былырыйга баар, балай биһи айааталааммыт, сүүрдэммит, тойбохойдору, туохтары кутаналар, эй, хоролору, күүкэйдэри, күндүөлэри эйэн кытта бардын кэпсэтии барда, онно күүһүн оҥоруохпутун сөп, кыылла бол баар кыыллыы диэн, эбэһэт кыылла диэн буолбака, Ол кыалыннаҕына биһиги ол киинэни улахан туох оҥорон атыыга таһаарыахпыт диэн идиэйэлээхпит. Ону аны манна баһылыкпытын кытта кэпсэтии буолбута, оннук гыныахпытын, атыы үрдүн тэрийиэхпитин сөп дуу диэн. Ону тэрийиэххэ сөп диэн буолла. Аны холобур, үчүгэй баҕатык маннык биһиги эргэ нэһилиэгэ бүтүннүүтэ үбүлэһэммит үбүлэ Оннук улахан киинэ, художественнай киинэ тахсарын курдук туох оҥорон таһаарбыт дуо диэн убайбын кытта кэпсэтээри гыммытым. Бэйэбит манна ол кэм ол биирдэ сүөһүүлүү буоллаҕына биһигиттэн манна ат байар дьонно көстүбүттэрэ ат баайбат буолбуттара Мин барыахпыттан ба 95 сылтан булаамын. Атаакам уйанна маннык биирдэ кытыһырдан баран хаамтардан хаамтараман киирэн үүрдүү ол ат баайан үчүгэй улахан үүрүү үүрүүнү көрдөрбөккүн мин ол табыллар буоллаана хаас хаар улуннаана иккиһи кэлэммин эмэн үчүгэй дитииннээхтик ат баайан Бу Мунтаар улууһун Ньурба аттарын бүтүннүүтүн ыҥыраммыт, аны улахан алдьархайга күүрү оҥороммут биһиги аан дойдуга барыан сөптөөх үчүгэй киинэ устан таһаарыахпыт диэн баҕар кыаллыа диэн. Ону киһи туох дииргэ буолуо. Кини металл идея киирсиэ дуо? Ити ити итинник туох биһиэхэ киирбитэ былырыыҥҥыттан быһыылаах. Аан дойдуга ат сүүрүүтүн сэҥээрэллэр. Аамай баай дойдулар. Ити Дубай, ини Америкаларын, Англияларын, Казахстан, Киргизия, Кытай, Монголия игин. Ону бии аамай туох дойдулаах ыарахан кыстыктаах игин дойдулар олохтоот да. Ол биһиги көһүннүгүтүн игин баар биир сыл устуохпутуа, баар икки сыл устуохпут, баар үс сыл устуохпут. Ол бу күүһэ бүттэтэхпитин эһиги кэлэн устуохпут холобур оннук аан дойдуга барыан өттөөх үчүгэй киинэни биһиги оҥоруохпут дуо диэн. Онно оргуруйааччы буолуллубута. Онно мужутаат буолуй. А? Ата сахада болдун, арыйын да болдун, тәлі тукуйда куппа. Манныктан или истибэппин. Туоҕа үргүтэр үчүгэй өптөөҕө тии холобура ити ат үрдэр үрдүүтэ баайыыта быйыл юбилейный сылга оннук өргүтэрим оһуоба үчүгэй. Бэрт бэрт буолуо Баар да, баҕар хатаан уһуллахпытына аан дойдуга үчүгэйдик рекламалаан таһаардахпытына аан дойдуга ол киинэ ыппатаҕына ынырыктаах элбэх кэпсэтиилэри биыл хатаан уступпутуна Оннооҕор бу туох тииннэр тииннэр дьоннор устаннар киинэ устаннар ити туохха театрга эй кинотеатрга таһааран көрдөрөллөрүгэр 10 мөлүйүөн киирдэгин дииллэр диэбэт тоҥаан Дьокуускайга эбит. Холобур биһиги оннук туохтаан улахан аан дойду туохтарыгар кыттан онно таһаардахпытына тоҕо кыаллыбатын Ол идея киирсэр дьоннор Дьокуускайга бааллара. Это манна дойдубар. Уйбаан Бандаас Киинэ оҥорорго туора оригинальный сценарий надо. Олору хэбилиэнин токуйдатахпына олорон гиперборейдаттан аалыха. Олор төрдүлэрэ бу биһиги. Һылгыбытын, ынахпытын тутан кэлбиппит диэн ону хибээскэлээн көрдөрүөххэ. Онтон дьэ ол а так ол күн маннык рутина күнэ туһунан устуохха онтон улахан ол иһин үчүгэй идея надо. Ити ити американскай киинэлэри көрөҕүн Европа киинэтэ били бас мөттөөбүт ити киинэни постоянно көрөбүт. Көрдөрөбүт, көрөбүт. Сценарий мөттөх. Голливуд киэнэ сценарий үчүгэй. Олох сумуом маннык туккуйдаан ол иһин биир ол киинэ оҥоро буоллахпытына сценарий үчүгэй идеялаах сценарий оҥордоххо да холобура биэһин били эһии болос холкуос хеттуон хылабыгыт тэриллибитэ Ленин ординарга холкуос биэһин тыллаах тэриллибит онон холобура ити били кимиҥэ структура устан хаалларбытыгар били маннарга ат парада сүүрүк ат парада диэн бастаан тэриллибит ол онно кыратык ааллара баар сүүрдүү баар онтон ити били завтра завтра утро диэн туох центральное телевидение устуу киинэтигэр цветнойга эмиэ иһин ат үрдүтэ эмиэ баар онтон дьиҥнээх буолан ааспыт туохтар ол олох көстөн ылластарына Дмитрий Наумов кэлэн диэтэ. Кимаҕана Журавлев туһунан спектакль оҥорор баара дии. Уонна именно хааттарыгар Ити курдук билэр муус билэн алааннаах суруйааччыларынан ол сценарийын оҥотторон баран Сценарий оҥорорум. Просто идея киирэ сатыырдым. Ол дьиҥэ уустук буотах буо. Ол дьиҥ хэбэ эмиэ ол бэйэбит сахабыт бу бытархаттан ыларбытыгар ол биэ төрөөт турары мэҥин ханна эрэ оннук тохтотолаан аттаах дьоннор ханна томторго тураллар манна тураллар холобур бу манна хураккалла даана туга маада бу манна баран этэн иһэлэр били почта диэн онтон тэриллибит Короче, ол куорат тиийбитигэр Чыҥысхаан чугас турар сири баранын тохтотун диэн дьаһайбыт. Ону кэлэннэр бу Ханлокоомай өрүс кырылыы эриилэ кэлбиттэр уонна анараа норуот маска уус буоланнар болуот эҥин тыа оҥостоххоннор һэрии биһиги оҥостоннор туораан баран хаалбыттар. Монгол һэрии табалаана бу өрүс турдаана бэйэбит таах диэкпит диэн хаала хаалбыттар. Гынан баран, эмискэ улахан тымныылар түһэннэр, ыксаан муус халыҥ илигин тууру сатааннарын нүлүгэрдэ киһи уу түһэн хаалбыт. Ордугуттан да төннүбүттэр, ол кэннэ Чыҥысхаан өлөн хаалбыт. Ол кэнниттэн ол барбыт норуоту ирдэһин, ханна тиийбитин булуҥ диэн дьаһал кэлбэтэх. Ол бэйэлэрин кырдыаһыы хаҕаланна, дьэ, былаах дьиһитэ. Инньэ гынан бу норуот ханна тиийбитин билигин да ким да билбэт диэн, скорее всего, эһи быһыылаах диэн кэпсиир. Оннук буолуон иһин. Короче, ол киинэни онтон да аҕалыахха, мантан да эргитэн аҕалыахха батта. Хантан баҕар эргитэн таһаарыахха быһыылаах. Холобур, маннык оҕонньоттору олорон кэпсэтиилэриттэн, оннук эбит. Я понимаю. Александр Григорьевтан биир оҕолоох да үтүөт маннык А, хаастаттан. Мин билэрим буола көстөрүм буола таккыа тыллаады. Ону ханна да баарын билбэппин, ким да ньиэмэрин төрүппүтүн ньиэмэрин билбэт. А? Ээ, бу. А, урут били ээдиктаажийлер олороллор да. А, бу оччо тиийэ диэн. Ол уолу кимиэхэ уой Леонтьев Валерийга тиийэ сылдьан Элгээйи миин туох да буруйа били кытаҕа ыытаары тура диэбит. Ол уол Һааска. Мен инде туох да буруйуохпун диэмэйдиэбит. Ноколобут. Ити ити биһиги нэһилиэк ынырык туохпут ээ хыыһабыт. Манна буоллаҕына билимин оҕуруо таһан олордо манна элгээйин айыннарыан диэммин айманан кэлэһэр диэппин өлөрөһүспүккүт дии. 5 миллион уорбут диэн онто бүтүһэн 8 миллионга тиэрдин үрэҕиммит дьаҥыйа буолуһарым дэнэ. Иэдээн да ол манна баһылыкка тура сылдьым диэн туга идеята маннык этим. Мин вообще турбаппын диэн. Ми анаа туох диир. Уоллаана Мирнэйгэ Антонов диэн Ньурба уола мээр буолаары сылдьар этэ. Кини онно быыбарга турбут этэ. Аны эбэһээт мээр буолабын диир. Миин олоруоса көмөлөһөр. Ону хайдахтаана ким да турбут иһин көрөн. Ону миини дьэн көрдөрбүтэ. Би онно били оҕо батаатылыыбыт. Көрдөрбүтэ улахан ыскалааттары көрдөрбүтэ. Түөпөлөй да ыскалаат баар этэ, туох да баар этэ. Бу ыскалааттары бу эһиэхэ биэриэҕим. Эн Элгээйи баһылыкка тур, ол турдаххына, холобур, биһиги бу миинэйи кытта Элгээйи побратим оҥоруохпут диэн. Уонна бу Һунтаар улууһа оҥорбут аһын бүтүннүүтүн бу миинэйгэ аҕалан курдук би туох партиятын иккитин эҥин хэлээркэтин барытын көмөлөһүөхпүт бу туһунан миинэйинэн диэн. Ол иһин кэлэммин бу бүтүөн биир икки хонугунна кэлэммин быыбарга турдум тураатым кытта хассыныган өйүүн өлдүм маама марай этэр Ноко хамнаа уох үлэлии күһүйдэр курдук кэпсэнаан кэпсэнаан 5 миллион уорбуккун диэт пакка эристим онтон 8 миллионга тиэрдибиттэрэ алгыы да манна киһи тыла ох курдук баттара любой киһини өлөрөр Хөркө бу киһини охторуон диэн күүскэ аҥардаххына, ол тыл любой киһини өлөрөр. Ол миигин он нэгэнэҥин өлөрөһүс кэккэлэр. Мен хантан өттө хаччын ууруккун да ханна бэйэҕэ материаха тиийдэмин. Ону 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 хаһыакка Ону хаһыакка да туохха да таһаарбакка да балаһыанньа оҥорон кэпситтэр этэ. Мин хайдах да кимиэхэ да кэпсиир да кыам. Манна кулук кэллэхтэн Володялаах куттананнарын ыйдыллар буолаары. Детсадка тиийдэхпинэ детсадтарым ааннара хатаан гаһа. Тиийэ кэлэлиһэгин кырдыктыр. Бу бу былаас ынырык ардаххыдаах былаас буттар. Эн былааһы утары бу биһиги утары диэбит элиинэ кыайыахтаах диэбит киһилэрин отой туохтааннар эйигин хайдах гыныахтарын бит манна хастыы депутат кэлэрити миигин утары улуустан таххаллар бөлүһүннээх кэлэллэр детсад оскуола кэдэҕинэ оскуолааны хатан детсад киирэр детсад Куотаан буолбатах Уйбаан биһиги сөппүппүт ону мин честно конкретно эппитим мин истиэмэ киитэбин мин истиэмэм кими туруорар ону үлэлиибин Итиннигэ ону хайдах да норуокка тахсан эн этэр тыл кыаҕын Дьиҥэр, депутат ол глава буолбатаҕым үчүгэй нүһүрээччи буолуоҕа. Конечно, улахан да ыалдьыбытым үрэхпинэн. Билигин Айдыбы чэпчэки баайыгын ыла оҕусту иһини өппүт. Оны алгын кимнан инти барбатаагуа Ол теплицада. Диҥэр да, бу мин тохтубуна, эһиэхэ барыта бэлэм теплицаны баата турар. Төбөлө теплица турар. Итулуха 100 метрлээх тураллар. Оҕолорго эһиги хиэмэтэр хиэмэлэр дылан биэрик. Уонна манна хаччыдар диэн идеятын матта. Оҕуруот аһа билигин бу аччыктааһын буолаары турар, Ираҥҥа буолаары турар, аан дойду аччыктаары турар. Бу давай эһиги хаччылар өлгүөнүм, оҕуруот аһа олордум. Билигин хиэмэлэр дылан биэрик. Олордум бу бу бэлэмтик араа халаппаанайын баара буолар. 100 метр халаппааннара акаланнан ол ыстылаах бутуна. Ол бити хытар буолуохтаахтар. Ону оҥорон да, эй, баһылык эй, дьаһайа дии тоннуктанан Ол оҕолор идея тигиллэр, эй, улахан дьон иһин бокойданма. Улахан дьон иһин бокойданма. Оҕолор оҕолорго идея уонна да би атылаан биэрэппей тигей диэҥит. Хаччылары үөрэнэ диэҥҥэ туохтаатахтарына дьахитах буолбут. Ити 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 тутуллубут маҕаһыын хабыллан турар дебат да. Оҕолор ити маһын биэрэр да. Бу манна иһигэр атыылаан оҕуруокку таһын иҥин диэҥи. Хайдах бу оҕо оҕо билигин хаччы диэн туохтаатаҕына эн кинини оҕону хаччыга үөрэттэххинэ хаччыларын үөрэттэххинэ утаатын киһи буоллаата көмпүүтэргэ олорор олортун дигинейтиле хаванылы үс улахан теплица турар дин оны теплый теплица бар Хата үөрэҕиҥэ тэннэһиэх буотаммараҥҥын бу кэлбиттэр баһыыбыт ийэммин үөбэйэммин дьоммун уонна ийэбин көрөр кэллим онон онно куттанаммын кэлбэппин эйэгээйин мэнэ кэллэхпинэ даҕаны бу 5 миллион буолбут киһи дьиэбин курдук көрөллөр Ойкуу Оо, ити хороккей хураҕа чараас буолар да. Хороккей эн миллиарды уолбуккун диэтэххэ чыпчылыйан барар. Ыйдаллар дии. Олор миллион уора уора ыйдаллар. Түүн миллион уора уора ыйдаллар. Оны мин ол уон миллион уон тыһыынча иэстээхтэн тунтайбы бэтин кэтэхтэрэ сыраазы курдуктабын. Ки хорокчон дууһата чараас баайыллар Дьон куһаҕан хаҥардаҕына уу сыраады мэттээбиэм эмээххини мөҕөн тиниктэттэҕинэ ускуорайданан балыыһа киирэн хааллым. Хайдах оннук хааһырынан буолла билбэтин наача устайна бэйэбит оннукпут Атаак урут туораттан көрөн киһи куттана киһитэйим Маппыйалаан күлүгээн баран Маппыйа күлүгээн Ити оскуола директорларын итинник идеялары киллэрэн туктукутун А? Уһунтаарга икки тастаах бааллар, туохтар, миин эгин дьиҥэ, миин эгин явно барар. Коммерсант таксистары кытта кэпсэтии, Урут урут оҕуруот оҕуруотааһын атын чэпчэки этэ. Холобур, бу мен манна туохтаан атыылыырынан да оҕурсуһу бөбөсөкөө этэ. Билигин Дьокуускайга ким ааттаах? Араанньысыта даже манна барыһыр этибит. Биир холобур 100 метрэлээх теплица иһигэр аҥаарыгар оҕустуан ээ оҕустуу аҥаарыгар помидор олордон бу аҥаарыттан вот да ол 5 метрэлээх туппун 14 тонна оҕустууну ылбыт маны билэтэн бачча киилэни быстыбыт баччаны быстыбыт диэн ол 14 14 тонна оҕус сууну билигин ол икки мэһэ кутуллар Тоқтан үлүгэрдээх куҥ булан таххарба. Барар буолуар. Билигин ол аан дойдуга туох буллааны кризис буллааны онтон мантан Куһаҕан өттүнэн аҥарыллар, үчүгэй буолуо диэн мунньахтаатылар. Холобурда, бу Элгээйи бирээнньэгэ диэн Дьокуускайга туох тынырык күрдьэһэр дии. Мин эмээххин эмиэ үгүс пайдаарыллан кэллим диэччи. Туох тынырык наһаа үчүгэй минньиэс буолар өссө ол бэр тугу эрэ оҥорбуттар диэччи аты пакеттаах эт миинэ дуу туох дуу чэ уонна уу куттуҥнааны оргуйар игин диидик тугу эрэ кэсиир мындата наһаа да хайдырыттар дии вот холобур Олор курдук эмиэ олор эмиэ барбат диэн туохтан оннукка киирэллэр буоллаҕыт да бииртэн биир үчүгэй оҥорон иһэллэр бу коммерсанты предпринимателлэр диэн. Холобур, олортон пример ылан Холобур, бу оҕуруот аһын эмиэ туох эрэ оҥорон, короче, Дьокуускайга да тиийдэ эргэ эргэ бэрээн дьүгүн аттыгар эргэ устута ылар ылар баар кимнээҕэ барыа диде. Эргэ эргэ бэрээнньигэ диэн уже бренд буолбута. Вот эмэ нуучалар игин барылар. Эргэ игин диэн буолудаан хотан хотан ылатараллар диир. Холобур, ол бириэмэ кыттыһан эмиэ киирэн басатырыкка баар. Кембик Дэ, манна арбузлар дуутин өттө. Ким да хомуйбатаҕа, быраастаатахха үүнэр. Ону от бүтүнү таба үүнэн кэспитэ. Кыппыта, ыппыта. Күнтиэн көрбүт боруоста да. Маны иккилии бэйэтэ кырар бус этэ, иккилии иһин киилэлэ. Боруоста от быһыытын тор орбус этэ. Кыайыа дакпыта. Кыайын атыыламматаҕа да холмук хоро быраҕыллан хаалан Бу биһиги туох бутугар итиннэ наһаа үүнэр, туох барыта үүнэр курдук этэ. Ана били кулугуника тугаматы үүнэ тухталалар. Ара саалалаатаххына, ой, просто хайдах кыстатыллар эбит ол онтун билбэппин. Араасатааламмыт кэлээччи итальянская, хоҕуруоду дьүгүн. Просто уу кутан көрөн харайар буоллахына киһи хоҕуйуон курдук үүнээччи. Тиҥэр итиннэ Вроде көрдөххө дьахтар үлэтин курдук кытта. Ол эрээри баран киһи эр киһи тиийиэн наада. Эр киһи тоҕо дьахтарын көрбө. Оҕолор да баар, оҕолор да үлэлэтэр буоллахха, эмиэ биир улахан киһи туохтааһыттан уманнан бэртэнниир. Эмиэ эр киһи тиийиэн наада. Ону ыал аҕалара үүнүҥүн, онно идея киллэрэн оҕолоргутун да баар үөрэтиэххэ ини. Туох хайда Оҕоҕо бэйэтигэр кыах биэриэххэ наада. Төрөп уонна өссө ким ыйытардаах? Этирдээх. Микрофон. Отон оҕуруотаах диэн атын үөрэх школа кыстахтахпын дии саныыбын оҕолор үөрэтэр клубника буолун арбуз буолун итини ыттан барыах буолла Токоттуска оҕурсуу диэн Ылаева Ылаева үс маанымҥа кэлэр Тынаар оскуолата мин оскуолаҕа үлэлээбит киһим оттон сыл сыл учууталлаан икки сыл дириэктэрдээн диэбит курдук Оскуолаҕа билигин итинник балаһыанньа буолар кыаҕа суох. Бастатан туран, оскуолалар специальностаахтар. Биһиги орто оскуола диэн. Ол аата оскуола устаабынан оҕоҕо основной билии биэриэхтээх. Бу оҕо орто үөрэххэ барар уонна үрдүк үөрэххэ барар диэн. Онтон биһиэхэ улуус үрдүнэн хас даҕаны агро школалар бааллар. Куукуна уоллуһуннар ити второй школа. итилэр дьэ итиннигинэн дьарыктаныахтарын сөп. Кинилэр иннэ алҕаһаабат буоллахпына агрошкола буолалларын иһин республикаттан эмиэ бюджеттарыгар харчы көрдөрөллөр. Уонна ити лааҕыр боппуруоһа этэбит ити хайын оҕолору үүнээйигэ ыытыы хайынньа. Манна буоллаҕына билигин урукку Сэбиэскэй Союз курдук борустуой баҕайытык лааҕыр тэрийэр эмиэ кыаллыбат. Манна надзорнай органнар, прокуратура буоллун, Роспотребнадзор буоллун, баһаарынай буоллун, балар требованиелара ынырык улахан. Соответственно, оскуолаҕа кыайан бу лааҕыры, оннооҕор дневной лааҕыры оҥорорго хаччы суох. Барыта кэлэн хаччыга эмиэ турар. Билигин холобур ылан көрдөххө, оскуолаларбат да уонна бу нэһилиэк дьаһалтата диэҕи практически хаччы суох. Билигин грубо манна хаҕыстык эттэххэ, билигин администрация үлэһиттэрэ аҕыйах айынан хамнаһа суох олоробут. Ол аата биһи бу хайыҥҥы өттүгэр хамнаһа суох диэбит курдук пока хачча кэлэн түһэ илик. Бары билэбит балаһыанньа ыарахан да Ол эрэн оттон манна этиллибит идеялар оруннаахтар буоллаҕа дии. Ким биир ким эрэ кыһаллан сүүрдэҕинэ көттөҕүнэ интэриэс баар буолуохтаах киһиэхэ. Мин инньэ диэхинэбин. Бу холобура үүнээйинэн илдьэр киһибэт да холобура эбэтэр бу сүөһү иитинэн этэргэ оттон өс хоһооно бар диye баҕалаах баҕанаҕаттар диye онон оннук дьон баар буоллаҕына тон биһиги администрация өттүттэн төһө кыалларынан күүс-көмө буола сатыы этибит буоллаҕа дии. Оннуттан бары билэрбит курдук биһиги нэһилиэкпитигэр буолбатах нэһилиэктэргэ барытыгар диэхэйин дии дьон олус пассивнай да нууччалыы эттэххэ оннук батта диэн ону кытары сөбүлэһэбит оннуттан ону түмэргэ ол биир күнүнэн дуу биир ыйынан дуу биир сылынан дуу буолбат манна туох үлэ барыан наада буоллаҕа дии күүстээх системнай үлэ барыан наада Манна ылан көрдөххө да биһи мен бу Элгээйигэ тэкки сыл буолан кэллэҕим дии. Онно кэлэн бараммын холобура Элгээйи аҕам хаастаахтарын көрөммүн олуһун диэн үөрэбин. Туох баар тэрээһин буолла, бу хаастаах дьон куруук иннигэр сылдьаллар. Онтон биһи бу эдэр ыччат холобура ылан көрдөххө олох туохха оҕуспут диэххэ дуу. Аа, олох олорон хаалбыт, туохха да кыһаллыбат, били нууччалыы эттэххэ, били мин дьиэм Майа хаатас кыраайы диэбит курдук дии. Онуттан ити дьиҥинэн балаһыанньа дьон эдэр ыччат өйө-санаата уларыйара буоллар, эдэргэ олортон күүстээх хамсаныы буола тэһэниибин. Онно да этиллэрин курдук, молодежь – это передовая часть населения диэн. Эдэр ыччат көхтөөх, өйө-санаата олорбут буоллаҕына мин саныахпар ханнык баҕарар кыра да нэһилиэк буоллун, улахан да нэһилиэк буоллун, тэрилтэ буоллун, сайдыы өттүгэр улахан хардыыны оҥорор диэн. Онтон ити оҕуруот туга диэххэ боппуруоһугар буоллаҕына ити атын туох эмэт баар дуо диэн мин ити туох диэн интэриэһиргиибин. Пчеловодство диэн баар диэн. Ити хайдах эбитэ буоллар диэн мин бу күһүн Николаевскай форум диэҥҥэ сылдьыбытым. Манна специально администрацияҕа үлэлии киирбит киһи быһыытынан тыа хаһаайыстыбатын сиэксийэтэ сылдьыбытым. Маннаттан бу секцияҕыттан ти мин сельхозтан представитель кэлэн кэпсээбитэ ол этэр буоллаҕа дии. Биһи билигин ЛПХ-лары хайаабаппыт дииллэр, көмөлөспөппүт дииллэр. Билигин республика үрдүнэн уонна Россия үрдүнэн туох турар дииллэр. Маннык былаан диэн. Бу дьоннору ЛПХ-тан туохха көһөрөһүн диэн. Бу индивидуальный предприниматель, КПХ буолааһыҥҥа диэн. Ону ол субсидия боппуруостарын эмиэ ыйыталаһан көрдүм. Онно буолла кинилэр эмиэ этэллэр. Субсидия барыта именно итинниктэргэ бар диэн. КФХ-ларга, туохтарга, ЛПХ-ҕа практически туох да суох дииллэр. Онон үөһэттэн бара турар политика, ону мин ханыахпар бу биһиги олохтоох дьаһалта буоллун, норуот буоллун, бу үөһээҥҥи былаас ылбыт политикатыгар дьиҥинэн сөптөөхтүк хамсаныахпытын наада диэхин. Билигин холобура биһиэхэ этэллэр дии. Тон Элгээйигэ эрэ буолбатах, бүтүн нэһилиэктэргэ барытыгар сүөһү уонна сылгы ахсаана күүскэ сыл аайы аччаан иһэр. Бу биир сүрүн төрүт туга диэхэй биричиинэтэ дьон холобура бу хаастаах дьон көрөр үксүн. Батта бу хаастаах дьоннор көрөн бараннар. Кыайбат буоланнар сүөһүлэрин хайыылары эһэллэр. Онтон эдэр ыччат буоллаҕына биһи курдук дьоннор холобура сүөһү көрүөхпүтүн баҕарбаппыт. Мин холобура манна эмиэ аһаҕастык этэбин дии. Мин холобура сүөһү көрөр наалыгым да суох уонна этэргэ дылы баҕам да суох буоллаҕа диэн батта. Онуоха мин курдук дьоннор этэргэ дылы уонтан аҕыһа тоҕуһа буолара буолла сэһэттэтэ аҕыһа диэххин дии. Ити ол холобура биир причинэннэ сатар. Иккис причина буоллаҕына тыа дьоно билиҥҥи ити сүөһү көрөргөтөн условия бөҕөлөөх батта. Анализ туттарыахтарын наада, эт атыылыыр буоллахпына меркурийданыахпын наада, бу меркурийга киирэрбэр ЭЦП оҥотторуохпун наада диэн ити өттүгэр холобура дьон үөрэҕэ суох диэххэ батта. Маннык кинилэр специальнай үөрэх барбатахтар үлэһэн манна аһаҕастык эттэххэ элбэх баҕайы ИП-лар специальнай бухгалтердарга отчуотторун оҥоттороллор. Соответственно, бу бухгалтер эйиэхэ босхо оҥорон биэрбэт. Уонна нолуокпут кыттаҕайбат да, нолуок туга туох өттө диэбит курдук. Ол иһин ити вопростары холобура дьон кыайбат уоннаттан бу эдэр дьон холобура биһиги сүөһүгэ сылгыга маала хыстыбатахпыт дуу диэн боппуруостар уонна ити онно ырыттахпытына туох боппуруоһа баар этэ пчеловодство диэн дии ити Бэрдигэстээххэ Аммаҕа Нам улууһугар итиннэн ырыттык үлэлэһэллэр эбит дьоннор бу аҕыйах улей диэн буолар буоллаҕа дии биир улей холобура среднем сайын устата чэ бэс ыйыттан чэ август бүтүөр дылы төрдөн киилэни ылаллар эбит среднем диэн Ону буоллаҕына төһөҕө тыллыыгытый диэн итинэн боппуруос ыйытарым Киилэтэ балтараа тыһыынча дииллэр. Таһаардыбыт даҕаны нарасхват ылаллар дииллэр. Ону ол мин сельхоз представителиттэн ыйытабын ба. Маннык уопсайынан дьарыктанааһын төһөнүй ону билигин дьаһайдан эрэр диир. Бу сыантыр улуустар үчүгэй баатыр хайаатылар диир. Ылыстылар дииллэр, онтон буоллаҕына бу биир отоҕомук киһитэ буоллаҕа диэххэ дии, аҕа иһигэр төрөөбүт. Бу киһи буоллаҕына ассоциация курдуктаахтар эбит бэйэлэрэ. Ону бу киһи туох диир. Туохха барытыгар көмөлөһөбүн диир. Ону буоллаҕына ыйыттаҕым дьоһун таарга биһиэхэ оннук киһи баар дуо диэн. Ону буоллаҕына кимэ ааттаабыта этэ. Бордоҥ киһитэ буолла, хаастаах оҕус киһи. Аха, ол киһи оннугунан дьарыгырар диэн буолбутун, ити нүөмэрин ылан бараммын эрийбэккэ сылдьабын. Дьиҥинэн ити арый ходовой оҕус эбитэ буолуо дуу дии саныыбын. Холобура, оскуолаҕа сыһыарыахха диир буоллахха, бу маны холобура туорача гран өттүнэн дуу хайдах дуу аҕыйах уйаны ылан боруобалаан көрөн баран сыала хоруга диэн холобура бастатан туран туох диэн оҕолор бу тигээйини үөрэтии диэн холобура хатта бу тигээйини үөрэтээһин кини хаһан бу сымыыттыырый оҕото төһөннөн улаатарый төһө ахсааннаах буолаллар эбитий уонна били побочнай сыал холобура бу оҕолор холобура үүннэрэн таһааран баран дии тугун ылан бараннар дьэ атыылааһын диэбит курдук. Ону ол киһиттэн ыйытабын бу. Хаха иһигэр бу чэ Нам буоллун, Бэрдьигэстээххэ буоллун, Аммалар төһө бырыһыаны оҥорон таһаараллар диибин бу. Ону кини этэр, былырыыҥҥы хуоттааһыммытынан биһиги местнай мүөппүтүн 5 эрэ бырыһыан хааччыйан олоробут диир. Уоннааҕы 95 бырыһыана барыта привозной диир. Үксүн в основном Башкирияттан уонна Алтайтан кэлэр диир. Ону мин ити холобура тыа хаһаайыстыбата агын диэн туохха пока мин төбөм иннэ ыалдьар диэбит курдук аны ити хайдах эбитэ буоллар диэммин эн туох диэһинигин Иван Парфеньевич итиннэ ити пчеловодство инни курдукка итинник уонна били самая основной проблемата туох дииллэр пчеловодствоҕа чол көһөрөрүн баҕас көһөрөҕөн ба хаамай үһүгүнэ диэн кыһын кыстатааһына диэн. Ону буоллаҕына ол дьоннор киһи туох диэн чал субсидия диэн ыла сылдьыбыттар эбит. Эрдэ Минсельхозтан. Ону буоллаҕына Минсельхозка оннук субсидия тугун эмиэ киллэриэхтээхпит диэн эппиттэр. Ону ол онно кинилэр кыттаара сылдьаллар да онно ол били автономнай сылаас дьиэ курдук оҥороору гыналлар эбит кинилэр. Кинилэр улиирдэрэ элбэх буо. Ол киһи хас тэһигэ баар эбит? Аа, үһүббэри 15-ти уйалаахпыт диир. Онно ол хайыахпытын баҕарабыт диир этэ. Ону тати өттүгэр дьиҥинэн бу хунтаардар эмиэ. Тыа хаһаайыстыбата эмиэ интэриэһиргии сылдьыбыта диэбиттэрэ. Ону мин тыа хаһаайыстыбаларын иһин кытары көрсүбэккэ сылдьабын. Дигинэн ити арыый били сүөһү көрөрдөөҕөр иһин арыый туох оҕус буоллаҕа дии. Боростуой оҕус бу иһин баҕар биир эмэ эдэр киһи үөрэнэн хайаан ылсыан сөп буолуо. Ону ол киһиттэн бу ыйытабын ба. Онтон арай мин улууспар тиийэн бараммын эйиэхэ заявка ыыттахпына үөрэтиэм дуо диибин ба. Ону ол бу киһи этэр улуустан миэхэ заявка кэллэҕинэ холобура 15 сүүрбэ киһи буоллаҕына мин тиийэммин үөрэтэбин диир. Бу 15-30 киһини үөрэтэрим ортотунан билиҥҥи сэннигинэн 30 тыһыынча диир холобура. Ол аата биһи по идее пчеловодство хайдыан баҕарар буоллахпыттан Хунтаар улууһугар хүрбалтан нэһилиэк баар дии. Мантан биирдии киһи киһини ыллахпытына бэйэтэ алтуонча киһи буолан ама ол 30 тыһыынчаны барахсан баҕар этэргэ ылыта кимэр баҕар олох пчеловод киһи дьара буолуо дии. Оннук туох дуу диэммин ити эмиэ эйигиттэн ити үүнээйи үүннэрбит игин киһиэхэ эйиттэн вопрос ыйытыахпын баҕарабын уонна буоллаҕына ол киһи туох диир Сунтаар улууһа туох диир үүнээйигит үчүгэй диир буот сымнаҕас диир онон эһиэхэ по идее ол били тигээйилэр мүөт таһаарааһыннарын туга үчүгэй буолуохта элбэх тугу таһаарыаххытын сөп диир кинилэр оннук үөрэтэллэр гин аайы дьиҥнэр мин ол тиийэ дьоммун билбитим били хаһан эрэ пчеловодство диэни хардара кулгааҕым нөҥүө өттүнэн аһарар этим тымныы иһиргэ олоробут диэн онтукам баара дьиҥинэн иһин ылыстахха иһин туора тахсыах быһылаах дуу диэн саныыбын дии Мин баламын ыйытабын дуу или туохт биэрэлик туойдааластын ааттахпытта оны хасыраллаахха ким эрэ ону онтан кэлсиппит туойдаах туойдаах туойа туойа үчүгэй диэбиттэр этитэ аа туойа наһаа үчүгэй ону биһиги итилигэрдээх манна туой ыытарын оонньоон дьэ ол туойунан дьарыгырар киһини аҕала эбэтэр туой лаборатория дьон эмиэ көрдөрөн биһи манна туойунан оҥок иһиттэр эмиэ хайыахпытын биһи нэһилиэкпит туойдаах аласты э аха иһитин эмиэ бэрэтиэххэ наада буллаахпыт да туойдаах аласты ону биһи ити ол туой оскуолаҕа даҕаны манна итини биирдэ дьоҥҥо кэлэн үөрэттэхтэринэ ол туой анализка ыытан чахчы иһити оҥорор кыахтаахпыт састааба тугуй диэн А так ким эппитэ биһиэнэ туойа олус үчүгэй диэбиттэр. Просто мындык истэххаабыппын ким эппитин билбэппин. Уонна культура каналга ара биир киһи олох туохтан хоҕуруу дойдуттан олох мегаполистан быраҕыллаабыт сайылыкка көһөн кэлбитин көрдөрдүм. Культура каналга олох кини төрөөбүт нэһилиэгэ да буолбатах. Ыһыллан хаалбыт манна хайлык курдук. Хоҕуруу дойду ол кэлэн баран ол хайылыгы атаҕар турарда. Холобура биһиэхэ оонньооччу угут күөл турар дити. Оонньоон. Ол угут күөлгэ кэлэн ол киһи олохсуйар. Уонна угут күөлтэн төрүттээх дьоннор ол киһиэхэ кэлэн киирэн хиир хиир оҥорон киирэн барар эбит. Хиир итинэн бүтэн курдук үүнээбэ олордор эбит, уута чугас эбит. Иннинэн ол дэриэбинэ тиллэн киирэн барда. Холобур, элгээттэн онно дьоннор көһөн киирэн бардылар, олохто даача буолан хаалла. Хили урукку тугун ылан киирэн барда. Ону маны барытын ол киһи. Онньугунан ол оонньоон ол төрүт төрүттээх дьоннор барылы постепенно маннык ан туран оҕолор бөҕө үүнээйинэн дьарыктаналлар эбит ол сиргэ. Биир уус киһи көрөн эмиэ ол дэриэбинэҕэ көһөн кэлбит мин дэриэбинэм буотах диир. Онума илиити уус, орто саастаах уол оҕолору уус көһүйдэ олонноро. Оҕолоттон мин көрөн, вообще ынырыкта бар ол киһи ол кып-кыччыы быраҕан туох тиллэн-тиллэн дьаһайдан киирэн барда. Үчүгэй баа передача көстүбүт. Онон биһиги туойдааҕына миэтин тиэххэ наада буолар. Батта ааттын туойдаах диэн буолар. Украина да ынырык дьадаҥы тугуларыллар. Жигули массыына, Нива, Запорожье дьэҥ кытталар баар. Ол ана дьиэҕэ тугунан туттаат диир. Ол маннык хайа баар ити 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 туох хайа курдук. Онно буоллаҕына миэл миэл хайалар эбит. Ити били хуруйар. Мен билбэт. Онтон маннык квадратиктары быһан ылаллар эбит. Истиэнэлэр оннук. Уонна бүтүннүүтэ туох туой уһуоххут да. Потолоктар үчүгэй буой көмүс көнө туох тугунан эрэ хылаабыт курдук. Аны бу потолокка тугуй диибин. Барыта туойунан хыланан турар. Истиэнэлэрэ бүтүннүүтэ били туохтан да курдук били иэнэттэннэн Туой эринигэр тираһан апсыппыт быһылаах. Үчүгэй көрдөхпүт. Эдди Герасимович диэн Гылаас, гылаастана гыла, кини гыла ыллаана ыытан быстыбат үйүбэт да. Уонна бу мас каллаана мас туой туойга мас эмэҕи бэлиби. Короче, бу муосталара манна туохтааһыннара, рабааһыннара, потолоктара эн бүтүннүүтэ туой. Ол Биһиэхэ ол иһин тайнатыылаах хаччы суох дииллэр. Биһиэхэ аттыбытыгар туой аттыбытыгар ото биһиэхэ туой маннаһытар кирпииччэгэ өлүктээ. Конечно, мин оказывается төрүттэрим бу туохтан бүрүккүнэтиэттэр ити төрүттэбит ити югалаахын үтүөр кирпиччиктиир Ити ити итинтэн биһиги хаҕыланан барбыппыт. Аҕам өттүнэн ыллахха да. Аны олаана туохха сорохторо туохтан ити кутана диэкиттэн ким Бортунуй диэн оҕонньор баар эбит. Эмиэ элбэхтэр уонча оҕолоохтор. Олохтор ханаллар, бу кынатыаттар үүрүттэрин эмиэ уончалар. Олор Тэ уу көллөөрүгү бүүс-бүтүннүт манна ийэм 95 сааһыгар бу биһиги төрүттэрбит ханналааҕылар диэн ийэм ийэбин хатаабытым үүт баҕа сылга тиийэн баран ынараатта үт аҥар умайан хаалбыт ту хайдах ту таҥара диэтэ үт аҥ хаалбыт онтон аҕам өттүнэн ылан көрбүтүм ол бу элгээйи тоҕуһуон бырыһыана аймахтарбыт Ото ийэбинэн ылан көрдөххө, бу Алексеевтар эҥин бүтүннүүтэ эмиэ чиэрбэлэр диэннэр эмиэ киирэн бара турар, төрдөтүгэр биллибэт. Ону кутана ээ күндээлэр, унтаардар эҥин эмиэ хоролор эмиэ бүүс бүтүннүүтэ мунна көмүөҕэ уон чыгырыан аймахтарбыт. Аны үгүстэрим аймахтарбыт олоробут. Ону халаккалар Бу ону былырыын кыһын бу кыһыҥҥыттан эрэ ону өйдөнөммүн ол ийэм төрдүн билээри ааҕан көрбүтүм. Ону он ааҕан баран айбын Григорьевтар, Максимовтар деген бүтүннүүтэ Уйбуоттар деген диэн бүтүннүүтэ биһин биир түөрт көлүөн эһиинээҕи аймахтарбыт. Түөрт көлүөн. Аҕам аҕам аҕата, ол араата онтон Ото туохтара өссө хорохторун ыллахха уу көртөн иҥин. Ол Ол туой хайан би туой баханан хытар бу. Ким? Эргээ туой ханан хытар. Туой туой туой. Жуоҕалаахха. Жуоҕалаахха тыннара нөҥөттүү киппичик киһи бар. Этинде той бар да. Полный бу. Э бөрүс килиэн ар дилетти. Аппа. Э. А. От ону жарттан кылары туойна батта. Отомолана да. Ити туолана оҕуруоттаһан уорду лааҕырыҥнаһыы диэн нереально. Эн ол лааҕыра ааҕыннаххына тыһыынчаннан тугу ааҕыаҥ? Ин биир кыайбаккын вот да. Просто оҕолорго бээлэр идея ылан ол кинилэр төрөппүттэригэр идея туган бэйэлэрин ухтууллары курдук оҥоруохха наада. Билиҥҥи киһи маннык туохтах буо. Туохха да киирэн биэрбэппит ээ. Ол лааҕыр лааҕыр кыллы кэлбиттэр. Ой хуут таҥара сыстарааппан ылыын. Елем. Уонна биир маннык баар этэ. Бу күһүн биир памятник оҥорор киһини кытта кэпсэппитим. Ол аана 600 эҥин тыһыынча иһигэр бу мин туох диэм бар. Ити биһиттэн элбэх паа киһи сылдьар Олорго памятник оҥоруохтаһан төһө буолуой дии. Тамахтаах турар үчүгэй улахан памятниги биһиги хаамай көстүгэ туруоруохпутун туох да. Элбэх уолбут Өллөһүк тылы элбэх киһи сылдьар, ону биһигиттэн бу аҥаардас Элгээйиттэн 30 киһи сылдьар дииллэр. Онтон Элгээйиттэн төрүттээхтэртэн элбэх киһи буолуо сөп. Холобур, А Элгээйиттэн Дьокуускайга төһө киһи олоро-олоро атын улуустарга көспүт дьоннор оҕолоро аҕалара эҥин туох түлүгэрдээх да ону холобур бу бары нэһилиэгинэн бараҕастахпытына алтаһыы сигин тириитини хомуйуохпут то ол үчүгэй памятниги көстөрүггэ туохтарбытыгар анаан оҥотторон кэһэр курдук хайдах буолуй Эти просто ханаабыттар. Тохтаатаххытына, оннуккун эхэбэ бүттэн, биир тылга тиийдэххитинэ, оҥорум диэн этихпинэ ба. А, тобі вопроска кэпсээн дьиэппитте. Ити вопроска кэпсэтээн дьиэппиппат үһүнне. То дьигинэн идеята үчүгэй батта. Идеята хараҕа үчүгэй диэн эппиппит, онтон пока тон кэккэ биричиинэнэн туохтаабыппыт батта. Тохтотон эриэххэ диэн, билин боллоҕуна туох оҕус балаһынньа диэн. А так идея үчүгэй аха. Ити иһин бир рано или поздно иһин бир инник оҥоһуллуохтаах холобура. Ити сөптөөх бу нэһилиэк историятыгар ити уолаттар ааттара буоллара иһин бир хаалыахтаах диэн инник өйдөбүнньүк быһыытынан. Уонна ити үчүгэй баҕайы туох эттигитти. Ити тон мин эмиэ бастаан кэлэн бараммын соһуйбутум бу Элгээйи курдук нэһилиэккэ ынырык элбэх туох баар. Искибиэрдэр, памятниктар, да оннук буолара даҕаны сөп буолаарбыт да биһи нэһилиэкпит оттон 255 хаас диэн ото улахан хаас буоллаҕа дии. Этэргэ дылы историябыт киэҥ, биллиилээх, көстүүлээх дьоннорбут элбэхтэр. Бат онон кинилэри үйэтитэргэ, хайыырга инник памятниктар бааллара, конечно, үчүгэй. Онно ити үчүгэй баҕайытык эттиҥ дии. Бу памятниктарга биһиги кырдьык олохтоох дьаһалта да өттүттэн уонна бу нэһилиэк олохтоохторо диэхэйин дии, иннэ кырдьык улахан внимание уурбаппыт. Ол хомолтолоох дьыала. Ити итини аһаҕастык холобура билиниэххэ наада. Ити өттүгэр оттон биһи Аркадий Геннадьевичтыын эмиэ толкуйдуу сылдьабыт. Хайдах гынаммыт бу этэргэ дылы памятниктарыбыт да сөргүтэн бараммыт холобура кырдьык хотя бы диэхэйиҥди нууччалыы хибекки олордон бу хайыҥҥа өттүгэр бу хибеккилэри кимнээх көрөллөрүй хайдах гынарый диэнди ити дьиҥинэн төбөбүтүгэр баар Ити мин ханыахпарыттан быйыл да буолбатах, инники сылларга ити боппуруоска биһиги эмиэ үлэлэһиэхпит дии саныыбын. Ол үлэлэһэрбитигэр биһиэхэ манна нэһилиэкпит олохтоохторо, тэрилтэлэр салайааччылара оттон күүс-көмө буоллахтарына, дьиҥинэн мин саныахпар ити искибиэрдэри өһөргүтэн иһириккэ олордоҕоһун боппуруоһа дьиҥинэн кыаллыахтаах. Онон ити замечание курдук эппиккитигэр мин эмиэ оттон хайыыбын, махтанабын диэххэ буолбат да, киһи холобура туох диэххэ, тан киһи критиканы ылына үөрэниэхтээх, конструктивнай критика буоллаҕына, сөптөөх критика. Онон ити эһиэхэ уллатын этэбин буолбат да, олохтоох дьаһалта бэрэстэбиитэлэ буоларын быһыытынан ити боппуруоска толкуйдуубут уоннаттан инникитин ити боппуруоска иһин биир үлэ барыахтаах дии саныыбыт. Ол иһин ити ыалтан хоруктан биһиги буоллаҕынаттан ити Сардаҥа түөлбэбитин Минюстка регистрациялаатыбыт. Билигин юридическэй сирэй буолла. Оннуттан докумена барыта иһиттэ. Счет астардыбыт, ЭЦП оҥоттордубут, билигин сүрүн ыалбыт оруппут диэн Ил Дархан граныгар оттон ити темаҕа суруйуохтаахпыт диэн. Ол суруйдахпытына оттон кыайар түгэммитигэр бу аҕыйах холобура туох диэн Москва биир күнүнэн тутуллубатаҕа. Аны холобура суруйан бараммыт биһигиттэн хотя бы хас эрэ устууга памятниктарбыт эринник курдук үлэ ыытыахпыт дуу диэммит ити толкуйдааммыт инник гыммыппыт. Онтон хайдах буолар, былаан аата былаан, ото олоххо киирдэр диэммит эрэнэбит. Пока курдук ти. Билин оттон этэргэ бюджет суох ол ити грантовай конкурстарга олохтоох дьаһалта түттэн киирсэ хатыыбыт. Онуттан били туох Тэбээтэ мен нюанстардаах, уһуна киэҥэ бээр, батта ити хастаҕын туохха хоруйдубут. Билин буоллатым биир үөрүүлээх онун диэххэ дуу ди. Ити дыындалаахпыт де. Ити дыындыбытыгар холобура бу 2000 балта сылга диэммит дьон үлэлээтин диэммит урут босхо үлэлииллэр буолбатта. Онно дьон үлэлээтин диэммит оттон кыра да буоллар грант үүндүбүт, субсидия үүндүбүт. Ол аата бу 2006 сылга бу дьоннорбут кыччыгый да буоллаллар, хамнастаныахтара диэммиттэн дьоҥҥо үлэлииллэригэр мотивация курдук буоллаҕа дии. Онон ник гынаммыт бу балтаһыга биир грантовый конкурскаттан кыайдыбыт диэн. Оннуттан бу Василий Семенович диэн да ити саҥа кэлэн бу түмэлбитин буолла дибиэрэппит түмэлигэр үлэлии хамсыыр уолу кытары эмиэттэн ити движение первых диэн эмиэ грант оруйдубут онтукабыт бу эмиэ апрельгэ биллиэхтээх Ону буоллаҕына основнойтан оборудование көрдөөһүнүгэр хоруйдубут тэрээһин оҥорон баран бу оборудование диэн проекттар иһин диэн оказывается суох эбит ити түмэлбитигэр бу этэргэ саҥарар микрофон иһин диэби курдук ол онтугаҕаттан били дьон үлэлииригэр условия буоллун диэн оннуттан билигин Василий Семенович ити эмиэ биир конкурс тугар эмиэ хоруйа сылдьар кини билигин хонтаахтан олорунан аттан олорон үлэлии олорор этэ эмиэ улахан туохха онуттан иһин ити өттүгэр иһин хамсаныы баран эрэр дуу дии саныыбын онуттан хаамай хөрүнэ диэн оттон суруйааһына оннуттан саамай саамай хөрүнэ диэн олоххо киириэхтээх олоххо киириэн наада оннуттан соответственно били Иван Парфеньевич холобура этэ балыллыбыккын диэбэт 5 миллион 8 миллион де бу граны хүйэн баран бу тугун диэххин ол основной сыалгын итиһэн бараны отчуоккун хатаан оҥорботоххуна оҥорбутуҥ да иһин аан эмиэ этэргэ дылы туох буолан хаалаҕын бу дьоннор эмиэ хайаан бараннар эмиэ этэ хаччыларын хороҕун ханнара матайдаабыттар хайаабыттар диэн үлээн барыта чаһы курдук буоллаҕына туохтаныахтаах диэн ханыыбыта Билэтэбит да. Көрүй, ити памятник оҥоһуута субсидиянан оҥоһуу хайда эрэ чо ыйааҕына уох буолан хаалыа. Норуот бэйэтин үбүгэр оҥоттордоҕуна, үчүгэй улахан памятнигы таһааран бэйэтэ туруордаҕына, дьэ ол атыҥмат да. Ата дьигинэн оннук оҕо. Ону кытары билээбит. Онуттан туох буоллаҕа ити? Аа, туох диэххэ Ото уопсайынан халайааччы буолан үлэлии сылдьан, уопсайынан бу оскуолаҕа үлэлии сылдьан хаамай мен ханыта докумены киһи хайдах баҕар кыайар, это вопрос буолбатах. Ол буоллаҕына бу дьону түмэр диэн бар. Хаамай сүрүн мин холобура не диэхин. Эн дьону сөптөөхтүк түмэр батта, эн дьону түмэр буоллаххына, соответственно бу тэрилтэҕэр дуу, нэһилиэккэ дуу, эн тугу эрэ гынаҥҥын улахан авторитеттаах буолуохтааххын. Киһи авторитеттаах буолуохтаах диэхин. Бу авторитеттаах киһи баар буоллаҕына, чахчы бу нэһилиэгин дуу, тэрилтэтин туһугар дуу олох түүннэри-күнүстэри үлэлиирин норуот чувствуйдуур буоллаҕына мин саныахпар норуот ол киһини батыһара буолуо дии саныыбын. Онуттан билигин мин саныахпар дии, то мин толкуйбунан Мин санаабар мин холобура ди боростуойдук ылан кэттахпына мин билигин нэһилиэккэ оннук эттэххэ улахан авторитетым суох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ мин боростуойдук учууталлыы сылдьыбытым, онтон ол атын сиргэ барбытым. Онон холобура итинник гынарга били этээччилэр де лидер общественного мнения диэн инник луомнар ити боппуруоһу туруордахтарына мин саныахпар кыаллыан сөп буолуо диэн саныыбын. Билин биһи олохтоох дьаһалта түтэн илик инициатива таһаарар түгэммитигэр дьон араас батта. Бачча ыарахан кэмҥэ оннук маннык батта. Ким эрэ сөбүлэһиэ, ким эрэ сөбүлэһимиэ суоҕа, аны оттон бары билэрбит курдук бу бюджетниктар диэхэйинди бу хас эрэ туманнык тэрилтэ тэрилтэ аайы атын атынды кимнээх эрэ биир күннээх хамнастарын кимнээх эрэ биэстии мөһөөх да инник холобура бу анаратах суоҕа сылдьар уолаттарбытыгар оннук постояннай көмө бара турар бу харысхалларбыт этэргэ дылы күннэри-түүннэри үлэлииллэр бэйэбит эмиэ манна ыксал буоллаҕына төһө кыалларынан эмиэ мал-сал хомуйан. хаччы хомуйаммыт төһө кыах баарынан били холобура ыыта турар буоллахпыт дии. Ол иһин мин билиҥҥи бириэмэҕэ дии саныыбын, бу экономическай ситуация ыараханынан мин саныахпар дьону билигин инник гынар арыый даҕаны сыыһа оҕус буолуо дии саныыбын. Сорох дьоннор били туох оҕустар. Маннык наар били туох тугу эрэ туруорса кэлэллэр бу биһиэхэ. Маннык гыныахха наада. Идеялара үчүгэй баҕайы, туох да диэбэппин. Ол эрэн физически оҥорор кыахпыт суох ол иһин уон запрос кэллэҕинэ практически тоҕуһугар биһиги аккаастыыбыт. Ол иһин дьон ханыыллар бу. Бу туохха наадалаах дьоннор? Биһи тугу эрэ этэбит, кинилэр буоллаҕына кыайан оҥорботтор диэн. Оччо бу дьоннор биһиэхэ туохха наадалаах дьонноруй диэн. Холобур, бу олохтоох эрэ дьаһалтаҕа буолбатах ити Ил Түмэммит депутаттара буоллун, улууспут халалтатыгар буоллун, ону нэһилиэк холобур дьонноро оннук толкуйдуур киһи элбэх холобура. Ол иһин холобура мин иннэ дии саныыбын. Мин санаам инник, онтон на практике хайдах буолар эмиэ биллибэт буоллаҕа дии. Итинник, итинник санааччы элбэх буо. О, баар да. Кый администрацияҕа чугуоҕа биллэр. Уонна барыта ханна эрэ ананан кэлэр. Ол кэлбитин кыыһытыттан кэлтиҥнээн уже угулун дьыла хобуллан аны турата хатта. Холобур, билигин эн кырдьык ити авторитеттаах киһи буолуохтун наада. У илгэ иһигэр бааллар эн холобур Григорьев Толя, Араскый Тола, иҥин курдук холобур кинилэр Төй манныккыны халаайым диэтэххэ, кинилэр тылларын дьон истиэн эппэт да. Борис Хавролович. Ону баһыл Бу бу эн даҕаны бэйэҥ үчүгэй бар хааһылаанан ону холобур эн даҕаны үчүгэй бар инник дьоҥҥо хааһылаан эттэххинэ эн тиийиэ буолла дии. Холобур ыт буолбатах буолуохтара дьон. Эн токкудуор буо. Холобур бу биһигини холобур куорат олорооччулары эмиэ туора группаҕа киллэрин, кэпсэтии кытыннарын биһиги кыттыахпыт. Оннулара туохтарбытын, дьоннорбутун эмиэ бу давай дойдубутугар манныккыны халаат көмөлөһүөххэйиҥ, үбүлэһиэххэйиҥ диэн эмиэ биһи эмиэ тохтоппутуна, тыл таһаарыахпытына это бу манна мин ыараламматаҕым иһин атын дойдуларга иҥин хунта э бу туохха Дьокуускайга һин Уйбаан Александрович тыһыаналлар онно ол диэки олорор дьонум убай иҥин быраат иһин үчүгэйдик кэпсэтэллэр батта тыманна элгээйгэ улахан хэҥээрбэккэ батта дьиҥэр атын иргэ тиийдэхпинэ оо китигэлэргин аҕаллыҥ дуо итиннэ көстүүтэлиэбит манна көстүүтэлиэбит дуо диэн куорат иһигэрдээн элбэх туохтарыгар ыҥыраһатыллар мин ол бэйэм оннукка улаханнык үрэхпин тэппэккиибин ол көстүһүү да көстүһүү мин ол көстүһүүннэн көрө кыйым Короче, просто маннык кэпсэтиилэргэ маннык оҥоруохха бэйэбит дойдубут үлэлиэххэ тугу эрэ гынан биирдэбит туһалыахха диэн этиини таһаарыахпына оннук гыннахпына дьон истиэҕэ ол иһин биһигини эмиэ туора буут потом оҥороммут уонна киллэрэҥҥит кэпсэтиилэр кытыннары ол элбэх билэр бу эргэ айыпса куоракка олорор ини Юбилейга көрбүппүт диэн да этэҥҥэ зал буллук соус толору. Бары бииргэ булуктар. Онтон дьиҥинэн били үчүгэй аатымыат да. Оны били инник кэннин быһаарсыахха наада буолуну. Ханнык институтка баран туттарыахха нааданы ыйбат да. Төһө грамы туттарыахха нааданы. Онтугубут хыыната төһө буоларый холобура ди. Хыыната төһө буола биһиэхэ аа төһөннөн результаппытын биэриэхтэрин сөбүй диэн. То дьиҥинэн үчүгэй аһа мин ити хаҥа иһиттим диэххэ дуу. Аа, а? Аа, инне хайыахпыт аха. Туойа этэллэр. Туойда. Аа. Ону кытта бир научно били туох ара маннык үөрэтии уонна туох баар буолуохтаахпа результат. Этэргэ дылы чахчы олох бу Элгээйи туойуттан чахчы үчүгэй хаачыстыбалаах иһит хомуос оҥоһуллуон сөп эбит. Баҕар кырдьык этэргэ дылы туох эрэ аһа лечебнай свойстволаах буолуон сөп диэн биһиги курдук холобура дакаастаатахпына баҕар аа дьарыктанар киһи баар буоллаҕына дии аа оннук буолуон сөп. Аны билигин бу ити дьон барыта хайыыр дии. На били ипу бу ипу эрэйдээх баар били отчуоттуугар оннук самозанятай диэн баар ынырык үчүгэй. Бу самозанятай практически отчет суох. Эн холобура чек көрдүүр киһиэхэ телефоҥҥар приложение хачайдаан баран чек таһааран биэрэҕин. Уонна аамай хөрүнэ диэнтэн хыллааҕы оборотум 2 мөлүйүөнтэн элбэх буолбатах буоллаҕына эн оннук самозанятай быһыытынан кырдьыаххын сөп диэн. Ону холобура баҕар диэххэ да баҕа санаабы. Ону чинчийэр баҕалаах киһи арай результатын ыллыбыт, ынырык үчүгэй диэтилэр, арай туойдаах буттугун диэн. Ону баҕарар киһи баар буолла биһи холобура кинини самозанятай оҥорорго мин бэйэм личнэни үлэлэһиэхпин сөп. Оннук самозанятай гынан бата бу киһи иһит хомуос оҥорон холобура атыылыан сөп бар. Биһи холобура этэбит куруук баҕалаах киһи бар бу мин холобура лично бэйэм кыһалла сатыыбын да. Мин холобура боростуойдук эттэххэ бу нэһилиэк туһугар диэн кэллэҕим дии. Мин холобура дьаархаҥҥа үлэлии сырыттахпына хамнаһым билигин ылар хамнаспынааҕар почти икки төгүл элбэх Ону именно толкуйдаан бу кэргэним дойдутун иккис дойдум оҥостуом диэммин дии оҥоһуннум да диэххэ оҕом манна үөрэнэр эһээбит манна олорор кэргэним мантан силистээхти онон бу Элгээйигэ кэлэн таах мээнэ билэтэр дылы олоппос хылыта олорбокко чахчы үлэлээн-хамнаан кырдьан олорон били дьон сирэйин кыбыстыбакка көрөр курдук диэн толкуйдаан кэллэҕим дии. Холобура ди үлэһэн үчүгэйдик үлэлэһиэхпит диэн эрэнэбин. Ити самозанятай диэн отой курдук уонна туох ол кидик налоговайгы ночоттаабаккын налоговайдар бэйэлэрэ көрөннөр били карта киирбит хаччыта туох хас түөрт бырыһыан физлицо аха физлицоға түөрт бырыһыан ыл көрдүөхтэрин хөп ону олаана үксүөргөр да Онтон буоллаҕына ити холобур кэлиттэртэн хаччы түһэрээххинэ эн ипыгын дуу самозанятайгын диэн ыйыталлар. Самозанятай буоллаххына кэлиттэ түһэрэр. Ото туга да буоллахха биэрбэттэр бэттэр. Это кэлиттэтэ бул дииллэр. Онон хайа да түһэр барыстаах туойду бар. Атын. Оннук аха. Мен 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 кинигэлер ту аярдара тыылаллар. Боруста туохха биэтөлүүргэ хаччырдыырга кутук уйаа төрдү биэһэн киричэтигэр би атыылаана кил биэрэ тураллар Онон онон ол самозанятай бол диэбиттэрэ. Ону кинилэр ол төлүүллэр. Миэхэ кэллэр вообще без понятия. Хаһан да хаччыгардаа ыраатта. Аны били ата билигин уларыйбыта уонна били киирэҥҥит приложениеҕыттан самозанятай буолаҕын оччоҕуна эйиэхэ били нолуоккун төлүүргэр диэн 10 тыһыынчаны маннык биэрэн ээһэллэр. Оччоҕуна бу 10 тыһыынчаҕыттан төбөйөн кыайан устубаккын бу 10 тыһыынчаҕын именно били нолуоккун төлүүргэр онтон эмиэ ылар холобура. Аха. Туохха кэлбит буолааччы, вот госуслугаҕа төлөөтө үсмэ кэлиэ вот ааһан төлөөкээн тугу төлөөккүн ол ол араа били кинигэ матыыларыттан киирбит хаччыттан баар көрдүүллэр угун хаһа эрэ тумдук баар буолааччы Ол иһин били дьон итинник итет түгэр ол хайыра олар шөй баа. Очай туохтан да куттаммаккын Оны беспокойно холобура оннук дьарыктана дьарыктана сылдьаҕын ба. Конечно, ол икки аҥар мөлүйүөнү оҥорор диэн ата элбэх оҕустуохпа. Оны иһин биир сылга икки аҥар мөлүйүөн холобура буолбата буолар. Үгүс дьон киэн онон үчүгэй туох ити дьиҥинэ. Сылдьаҕын. Онтон икки аҥар мөлүйүөнтэн хайаатын эн уже ипи курдук буолаҕын, тэрилтэ курдук буолаҕын. Ол иһин эн холобура оборотук икки аҥар мөлүйүөн сылгы холобура эргийэ эргийэ сылдьыан наада. Ааттан ол уже били дьон бэйэтин туга быһа. А так били прозрачныйынан көстөр, икки аҥар мөлүйүөнтэн элбиэ суохтаах диэн этэ. Апрельга. Отон в конце диэн этэ. Кэтэһэбит ону Аа, ону били туох диэн, а вдруг ким бирде киһи өс хоһооно барбыт на Деда Мороза надейся, а сам не плашай диэн батта. Кыайбат түгэммитигэр холобур Ил Дархан кэлин кэтэһэр дьонут. Хараас онно улар тохсоммоммут оннук оҥоһар курдук. Токуйдубут. Бэлэм боже. Аха. Мин этэн ааһарын дөргүддү. Тон Иван Парфеньевичка улахан махтал бабат да төрөөбүт төрүт дойдутугар кэлэн норуотун кытары көрсөн батта этэргэ отон киһи сааһырдаҕына били аймахтарын иһин билэттиэн баҕарар буолар дьонун кытары дойдутугар сылдьыан баҕарар оннуттан маннык кэлэҥҥин бу интеллектуальнай үлэҕин биһиэхэ көрдөрбүккэр сырдаппыккар оттон олохтоох дьаһалта уоннаттан тус бэйэм ааппыттан улаханнык махтанабын уоннаттан эн хуруйааччы буоларгын то манна кэлэн баты бу биллэрии таххыбытыгар батта хаҥа билтим холобура маннык бу элгэтэ уопсайынан мин толкуйдуурбунан Элгээйи нэһилиэгэ уопсайынан элбэх талааннаах ырыаһыт, үҥкүүһүт, суруйааччылар, араас биллиилээх дьоннор олорон ааспыт, олороллор батта. Онотон маннык дойдуга кэлэммин оттон күтүөттүү сылдьарбыттан эмиэттэн олус диэн киэн туттанабын уоннаттан астынабын буолбат да. Инник диэн тураммын оттон бу Иван Парфеньевич Эмиэтэргэлэттэн нэһилиэкпит бу историятыгар батта бэйэҥ эмиэттэн киирэҥҥин бу үчүгэй баҕайы кинигэлэри хуруйталаабыккын билим холобура бу суо боппуруоһугар ылыахайынды ити ааспыкка буоллаҕына мунньахха харыччыбыт бу мунньахха буоллаҕына эдэр ыччат министрэ Петр Витальевич Шамаев диэн бэйэтэ эмиэ суо кыттыылааҕа ити ранениялынан кэлбит ону кини этэр биһиги билигин основной сыалбыт сорукпут диэн бу суоҕа сылдьар уолаттарбыт туох баар дааннайдарын барытын хомуйуохпутун наада этэ ону мин көрөн бараммын эмиэ чахчы өһөккө этэр эбит дии санаатым тоҕо диэтэххэ билигин ити улууспут үрдүнэн били вахта памяти диэн туох баар диэ проектнай үлэ онно үлэлэһэ сылдьаллар эбит. Онно үс Сунтаар улууһуттан 3000 алҕаһаабат буоллахпына 220 киһи барбыт диэн. Ону маннык сайт оҥорбуттар. Ол дааннайыгар буоллаҕына ынырык элбэх киһи дааннайа суох. Бу ханна төрөөбүтэ суох, ханна баран бүппүтэ суох, туох наҕараадалааҕа игин диэбит курдук. Ону ол буоллаҕына Петр Шамаев иннэ диир бо маннык курдук хатыламматын курдук биһиги уопсайынан билиҥҥиттэн саҕалааммыт Ити дааннайдары хомуйуу үлэтэ барыахтаах диэн. Ол ону ханаан кэллим оннуттан бу бэйэтэ эмиэ холобура кинигэлэр эмиэ история буоллаҕа дии. Батта бу чахчы манна сылдьыбыт дьоннору кытары бу Иван Парфеньевич бэйэҥ кэпсэтэн батта кинилэртэн ол суруйан баран ити ыытаҥҥын чахчы маннык сөпкө суруйдум дуу хайдаҕый тугу көннөрөбүт диэн бу бэйэтэ эмиэ история холобура батта бу Холобура, үлэһин улахан мин саныахпар үлэ дии саныыбын. Манна да олорооччулар сөбүлэһэргит буолуо уоннаттан инник диэн тураммын оттон дойдуга куруук маннык кэлэн кэпсэтэн барарын наһаа үчүгэй. Администрация аанаттан куруук аһаҕас туох баҕа санаалааххын, идеялааххын оттон кэлэн биһиэхэ эттэххинэ биһиги оттон бу нэһилиэк хайдарын туһугар чахчы сөптөөх этиибит диэтэхпинэ оттон төһө кыалларынан үлэлэһэ аатыахпыт иннэ диэн тураммыт оттон олохтоох дьаһалта аатыттан эҕэрдэ урук уонна оттон кыра сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээх Бүгүн бу истиҥ көрсүһүүгэ дэгиттэр талааннаах, ханнык баҕарар салааҕа бэйэтин санаатын тиэрдэр уонна. ханнык баҕарар туохха бу тутууга да буоллун, бу тыа хаһаайыстыбатыгар да буоллун, туох баар тугу билбитин, туох сайдыы баарын барытын дьоҥҥо тиэрдэн, бу сурукка киллэрэн, холобур, бу тиэргэн диэнтэн киһи төһө баҕарар элбэҕи билиэн-көрүөн сөп. Холобур, аан маҥнай Кытай трактордара киирбит кэмнэригэр ити хуруйбуккун дии. Онно баран бу Кытай хобуоттарын трактордара хайдахтары эбитин, биһи Сахабыт сиригэр хайдах киирэннэр, хайдах үлэлиэхтэрин сөбүн барытын ханнык баҕарар тэрилтэҕэ бэйэтэ киирэн кэпсэтэн, ону барытын чопчу бэйэтинэн билэн көрөн оһурукка тиһэн бу дьоҥҥо тиэрдэр наһаа үчүгэй оттон бэйэтэ туспа ураты талааннаах уонна дьэ ити курдук талааныҥ эмиэ арыллан бу бүгүн биһиэхэ эмиэ бэйэҥ санааҕын тиэртиҥҥэ сүрдээх үчүгэй ити нэһилиэкпит юбилейыгар уонна хопхуоспут эһиил буолар юбилейыгар бу бэйэҥ оҕо һааскыттан һылгыннан дьарыктанаҥҥын бу һылгы ити сүүрүүтүн туһунан билиҥҥи оҕолор умнууга да барда дии ити сүүрүүнү ону хөргүтэҥҥин киинэҕэ оҥорон үйэтитиэххин баҕарар санааҥ эмиэ олоххо киирэригэр баҕарабын уонна хаһан баҕарар нэһилиэккэр кэллэххинэ бэйэҥ буруйбут буруйуларгын кинигэлэргин туппутунан биһиги библиотекабытыгар киирэн биэрэргин биһиги наһаа махтанабыт уонна эн кинигэлэргин ааҕааччылар ааҕаллар уонна онтон киһиттэн киһи истэн билэр буоллаҕа дии. Ол курдук Иван Сундров кинигэтэ библиотекаҕа баар дуо диэн ыйытан ким эрэ аахпытын халгыы ол курдук ааҕан биһиги ааҕааччыларбыт эн кинигэлэргин олох бары аахпыттара буолуо дии саныыбыт. Онон эн айар үлэҕэр уонна бэйэҥ олоххор бары үчүгэйини баҕарабыт. Доруобай буол, чэгиэн буол, аһа, дойдугар мэлдьи бу курдук үөрэн-көтөн элбэх кэпсээннээх кэлэ тур диэн баҕа санаабытын этэн тураммыт эҕэрдэ буолбутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Махтал. Көстүү кэлиибит дьоннорго улахан махтал. Уста киинэ уста турааччы буолуо дьааны улахан махтал. Эдьиийдэргэ, бултуларга, күтүөккэ, үчүгэй баҕайытык кэлэн кэпсэппиккэр, барытын быһаарбыккар эмиэ махтал. Барытыгар махтал. Уонна көрөөччүлэргэ эмиэ ол истэҥ бу Макуйалаанньа маннык диэтэ, маннык гыныаха диэтэ диэн этиилэрин эмиэ өйдөөр истэҥҥэ кырдьык даҕаны оҕонньор көтөр диэ эбэтэр киирэтэр диэн бэйэҕитигэр наадына этиэхтин буолла. Оннук. Дьэ, онно бүттүбүт. Бакаалары. Бары.